Okay, pi yub matin ajolo wunu weng labongo balo kare wacito wun atir i yub matin wek wanenu ngo ma tye oko i wi tebol me anywaka tin. Nene pe ikobo iye kenyo, lok matin-ni tye lok ma pe itego ma mako kom in, mako kom an, mako kom dano weng. Pe ikobo iye kenyo. Kit ma awaco kwede, wa i yub matin, i yub madit adada, wek wacit wun atir i yub matin ma ka ineno malo kany nongo kicoyo ni tim gero nyo kuku kuku ka idwoko i leb mukene. Ingeyo gin ni kipoko dyere wek nongo dano oniang marom aroma. Leb mukene ka ipoko dwok leb acel ma kumalo, leb acel ma kupiny, gin atir nongo rubo wi dano but yub matin eni nen ni pe ibedo abeda kenyo co comment ma mege keken ma nongo lok tye wot anyim. Tin ni pe wabiwinyo lok ma bot ngat mo kicen jo ma tye i panelist ka eni bene gin aye gimiyo tam ma megi wek iwiny lok ma tye i cwinygi bene. Pire tek ni ka ce in ineno ni waloko gin ma a ki i cwinywa ca mukene pien nongo wangeyo ni in ma woko ki cawa mukene itamo gin acel eno. So, labongo balo kare wakelo wunu panelist oko ka eni wek wacito waneno kit ma yub romo cake kwede oko kore ki kore. Aneno lamera Joyce tye ka eni oko ma kome wapwoyo tye, lamera Rubina wapwoyo tye. Mego madit tye ka eni mami wapwoyo wapwoyo tye wapwoyo tye matek ateka waneno kacel ki Lady Grace gubedo oko mere gucelo majan me glasses ma pe item dong kwica in pe iwaco awaca kulu. Omera Caesar, omera Caesar wapwoyo bino matek. Aneno ituco ka i dye lum wa i central kwica ma tung paco kwica cuco acoka i gang. Lamin laminwa. Wan kene kiyo pe botwa. Ma nyuto ni mon weng tye ki majan me kiyo wan myero waneno bene wa ka pe waneko Mun wangwu pud ber. Eh, wangwu pud ber, wangwu pud tiyo. Luramoy, luramoy wapwoyo matek, wapwoyo bino, wapwoyo bino. Apwoyo, apwoyo, apwoyo. Yeah, Robin. Yeah. Um, jo mukene bino nongo wa dong i kore, nongo wacako yo mukene. Uh, mukwongo an amoro wun weng ki doge doge. Angeyo otyeno ma mego tye wot maber pien angeyo ni pole boto kenyo weng dong otyeno. But pwoc keken boto me kwanyo kare omego bedo i tara pa luo ka eni ceng adek ki ceng adek wang cawa kikome tero commitment ki dedication matek ateka ma wutye nyuto bot kaka ene pien eni eni tic matek ba pe gin ayot dano neno mere ni ya joni bedo live gibedo live ento pe ngeyo twan tic ma woto iye eni pwoc matek woto botwu onongo weng kacel acel ka me acel mukwongo eyo now lok matin uh, lok matin tye Lok ma tin dok i lok me kuku kuku, lok me tim gero i ot nyo kadi wa woko i kom lurem bene, i kom lutino pa jirani, i kom lutino pa nebo, lutino pa nyeko. I kom co bene, i kom mon, i kom, i kom dano weng, gin okwako tin dano weng, waneno myero wakelu kong lumuko, pien ka wakelo doge moni, jo moni cako complain ni ajo eni weko gin time. Ka wakelo ka moni wea lutino wen lutino pe luworo, tin watemo wagur kong kacel wanen kong ka kwene, warumu gin aruma kong tin. Ber goyo, goyo mac olet ene. So, Labongo balo kare, kit ma pol kare, mami, wek acak ki bot in, bin imotte wa lwak kong wek wanenu kit waromo cito atir. I kom nge moro lwak bene, ci iminiwa kit ma tim gero nongo kong in nongo ngec ma megi tye kwede dok bene kit ma nongo dok kwede i kare ma nongo pud in meno idongo adonga gin ineno ober ning mon ki co lutino kono tim gero makogi ningo wek bene wabed ki ngec. Ajoli kong matek ateka mami. Aneno ka mero mego dok owiro do lete tye tic gin ma tidi tin ce. Eh, pe gin pe tye ka tic. Network gin wifi. Wifi pe tye. Okay, ci odi obed bor, wek obed bor manonok, wek ocovering wangwa aryo weng. Eh. Wifi peke. Eh, eno ni owo. Balako, balako, en tye ka tic mami. Ono do ajolo in odi bar ko, bin moto wa lwak ci inen kit muromo mere ki yub matin. Apwoyo. Apwoyo twatwal, apwoyo bene ki luwotwa acel ma onongo orwenyo ci odugu inge romo romi kadi gin tye gin apar ka acel pe nongo pire tek arac nongo odongo bungwen keken. Wapwoyo dwogo latin romo. Wajoli. Wapwoyo. Wapwoyo wapwoyo ca dano ducu wapwoyo dano weng ma gitye ka nenowa i tar pa luo. Lok ma tye ni lok ma pire tek tutwal lutino ducu mon ki co ducu ma wun wutye ka winyowa wuwiny maber tin wuket i tic. Tim gero nyo kuku kuku i ot lweny daa yet pe ber. Obalo odi obalo odi mapol. Ka yam dano bedo kit ma nongo pud kiloko aloka lok me miti ni amito tutwal ka anyo nio atimi nining ce bedo kumeno ngat mo cito i kom laco pa lawote nyo dako pa lawote bedo pe. Pien lok ca nongo ber ma in bene ii yom ka dong anongo otta an adong aloyo. Ci ka in io kuca nyono mac ikanyo kwer ci bene tute a keni ma gero ki kuku dwong ki nyeko ki nga ni ot gang pe cung weko pe gang cung matek kadi ka obedo tye ki lutino lutino yoge lutino pe neno maber ci alego lutino kombeddi weng awobe ki anyira ma gitye pud gimito donyo i ot wunyam lok matek lok me bedo i ot In dong iwaco imito an wabibedo nining kuman, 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 wek en bene onge ni in idek bwol dok in idek anywar. Pien i kare ca wan oye mwa teka nongo oda dong anongo lutina dong abedo calo ngadi teka nongo ci tim eni nongo tung i wiwa labongo niang ci ka io ki kunu doko maraco ci lakit bedo eni pe ber obalo odi pa dano kelo wa to ya lutine. Kelo wa to pien koni gwik gwik kiniga ni dako ni otimo ngo gwik gwik ci inyono ot to ci oto ci gicako ni in ineko dano kun nongo okato akata ba kiniga kiniga weko igoyo ot ngat moni to. Latin lutino madongo i kinwa wan ludito ni gineno ngo ma ludito timo leb ngo ma ludito loko ludito wa ni gikwo nining bed ger i kom lutinni i yo me pwony. Bed ger i kom dakoni i yo me tite lok. Wuket piny lok aloka, wuket lok piny ki lok aloka. Lok pe bedo i lweny, lok pe bedo i yet, lok pe bedo i daa. Latin ka obalo bene nongo itye ka pwonyone. En aye ngadi tek ki lutine-ni. Nongo ipwonyogi ada, ento pe pwony me caro en, me pwony me miyo-ni ko. Ludito mukene ma kwiri bene kite wa i wang oo ni ludito pwonyo lutino gi i wang oo. Mon pwonyo anyira i tukeno. Dok ka itye ka pwony pe ipwony megi ni keken ma i ngeti ni bene megi pa nyiki bene latinni nen ducu marom aroma. Dok in laco ma itye ki mon aryo pe iwek dogi obed aryo nyo adek icito kwija iloko mukene itugo kany iwaco mukene itubo gangi o gangi pe tire. Kukukuku rac obalo dano madwong twatwal. Wa an lalok-ki bene en kukukuku ki tim gero me aconye-ni en aye oweko an aweko ganga ki lutino. Labolle tye i koma wun wuneno en. Ma ka in ibedo dako ma bang bang ci icel rweny matwal ma lutino bene pe bingeyo ka ma in itye iye. Ento abedo ka tam pi ngeya dok pira tek tutwal i ngeya. Lutino weng, lutino pa wacina, lutino pa omegina, dano weng pira tek igi ci oweko acung ki tyena aweko amiyi kony, amiyi pwony, wun wuwiny. Dong calo lok ot lok me lar lok ot pa dano calo an eni ma mega pe-ni tek ba dano pe ye wa en ko bino lar lok anga ma mege dong oweko yang con. Ento onongo atye ki pwony mabeco bene ma ka lok tye wun wukel tar pa lworo wukonyowu bene kwede kadi mega kadi an atima nywako cwalo waya but pud tiyo. Ci aloko tutwal pud acak pud acakine lok eni tin lok ma pire tek dok lok nino ducu i tar pa lwor logi ma lok ma pigi tego pi kaka wun ducu ma wutye ka winyo ne wuwiny maber wan ni weng wawinyo bene pwony ki botwu wun bene wuwiny pwony ma tar pa lwor pwonyo ticwu ber tutwal lutino dok apwoyo wun luwinywa ki luneno Wumedde ci wubitiro gangwu, wumedde ki neno tara pa lwor ci gangwu bicung matek. Wuwek apokapoka, wuwek daa, wuwek nyeko, tutwalle nyeko, ci wuwek agik kong kakany. Pud lok dwong, koni ka mo dok tye agamo. An apwoyo tutwal ba, pud ocakke Ber, acaka. ber. Mami, ma pud pe yaka icito, angeyo ni cal mogo ma kibedo amakane woto i wi yamo i kare mege mogo ma tye ka goyo lutini pa nyeko kono ma tye ka goyo ma meggi kome lweny i kom lutino tye lok tye ka kati ni Co uno mon, mon to i kom lutino dong. Pe ka ce ineno kit gin eni, kit vidio mo ma tye i wire kono i WhatsApp, kono i Facebook, kono nga gini, ma nene pe mit. Lakodi tim eni temo ngo ma iromo miyone jo ma dwoko awor megi i kom lutino nongo teno lutino ni pe gibal mukene. Eni atamo i cabit okato wan otemo lok iye ma an atito wa wek aneno latin acel ma dako-ni oret ci onyono wen ki tyene ki latin ma kigoyo poto ki wi te varanda wa i ngom ka pud dok igoyo ni oito ito dok obedo ki ma agikine pud aneno cabit okato latin-ni dong ber ber latin aco ma ber ber ma dako twon dako omere mada ni col tye odeyo ngut latin col latin latin poto poto kwi latin oa muwile obe latin aco ma dong mwaka 13 tam latin madit ma dano neba aye dong aneno ka giringo gibino Ci kit mon eni ka in dako ma lacaro kor, in pe iromo tero lok ma cweri timo i komi i kom latin. Ka latin pa nyeki, latin pe ngeyo gin ma ngo ma tye i kin wun ki cweri. Eno ni meno tal wan pa dibo wa i tal nongo latal laneko bene. Ka calo an macalo megiwu ni mako ne mere ci wa i iye wek en ocitit maber ki i iye kunu. Pe giket bene lok piny ni giloko aloka pien diki ma dong ka giloko aloka bineko latin moni. Latin matidi kiti en latin lutino pii acoli na wai latin pii pe ngeyo gin mo. In gwok ki niga ni kome. Kadi ka twero goyi mutur cingi otimi nining in pe iromo cito idwoko kiniga i kom latin. Eni luneko joni eni luneko kadi lapidi ka en timo ni mege pud pe diki maca binongone. Dok pe guwek dano okec ni ocit many twon dako madit ma loyo calo an-ni bene kulu mabor woko me cito ka dene ki latin. Ka latin acweri, imako latin ideyo latin, en inek lutino, wun en luneko ko, meno dano ma giromo neko dano. Kitwegi nyo kimiyi fine ya. Ludito pa gamente nyo odito kaka i doggola moni kiket dako en ocul fine kadi dyang ocul kiter ki latin ot ya wek en onge ogik goco. Kadi ma en onywalo oa ki i kome kikome kimi pwod ite, pwod mitte. Ma ka an atye ma loko nongo onongo koma onongo atye bot lawot pwod aye myero tii. Pien pwod woto ki pwod. Iya pe obedo yom ma neno gin eni ka aneno bene atugo diyo ne o pien an pe atimo lakit gin eno. Apwoyo. Ber ber tutwal. Ingeyo ga eni obedo gin ma neno lik dok neno lit adada gin ma time i kom lutino jo mukene ma tye lweny i kom mon jo mukene tye lweny i kom co ga eni watamo ni pire tek olo to kong lokke mo ka waneno walingo iye ca mukene dano tamo ni aa Jo eni giloko giweo lok mukene aweya ma kun tye ka timme gang kany eni, tye ka timme i kin piny. Watemo pire tek tyen ni wabin kong walok mono me i cwinywa wek wun wunen mono ni kare bene watye ka neno ga eni pe watye ling alinga. Uh, Omer Diben ajoli matek wapwoyo donyo. Uh, kon cawa Apwoyo. ber twatwal ber twatwal cawa kon Oh, yeah. binongo ci in ibiwaco wa kon ki ma paco kenyo but ma pud peya No, gin okay. uh, laminwa Joyce uh, lok ma lok ma tye i wi kom matin-ni nyo wa itye i wi meja angeyo wi meja dano keto pole dek keken gire but tino waketo lok i wi meja kong ni aye pien lokke odoko teko. Tam ma mege waco ni ngo nyo pwony ma mege waco ni ngo madok i lok kom tim gero eni nyo kuku kuku ma tye i kin piny pe dong mere i ot keken dong okube paka ocito wa i kin odonyo ka omako ka weng dong ka ibin iminiwa ki tung boti. Uh, kakare uh, um, Jimmy, apwoyo tutwal me mina kare me nywako lok eni kacel ki panels mukene ma gitye kanyi. Ki jo mukene bene ma gitye woko ma koni gibikonyo korwa gi medo lok ma nongo kit omyero wapwonye kwede ma lube lok kom gero kuku kuku i ot nyo i gang tic nyo kadi i gang kwan kunu lupwony pwonyo lutino goco maraco mukene an aneno i cukul ma nongo lapwony goyo latin ma dong pe dong me pwonye goye gire dong ki gin ma en ngeyo i cwinye ci lok eni lok ma pire lok ma pire tek mada now gero onyo kuku kuku romo bedo ni uh, jo mukene romo waco ni inongo ki bot parent jo mukene lubo kit ma yang lunyodogi obedo ka pwonyogi kwede onyo romo lubo bene remo remo pa lanyodo ineno ki dong gero mukene kare mukene uh, gin ma gilwongo ni um, neno gin moni ma nongo ngat moni tye kwede ento in nongo cwinyi mito ni obed megi icako neno lawoti ki wang marac icako yet maraco icako loko lok marac i nge ngat enoni ento tutwalle ma tin wan watye ka nenone ma alego wan ducu weng ma watye ka winyo ni en aye gero ma lubo i paco kuku kuku ma tye i paco man enini mako mon mako co mako lutino mako dano ma tye i gang enoni liweng ci kuku kuku pol kare ka tye yomcwiny bedo pe ineno kelo cwer cwiny kelo adegadega gen bene bedo peke pien nongo dong cwiny dano weng rac dano tye ka daa dano tye ka lweny ineno gero kelo daa kelo lweny leb maraco ma nongo pe dong opore ci lok ma tin-ni eni-ni omyero wan wacako pwonye wunu iye ki dong ma awaco wiye ma akwongo ki waco wiye ni gang kwan meno ca mukene wiwa pe ringo ka kenyo wan jo mukene gigoyowa i gang kwan ento goco mukene ma an aneno ma dong rac loyo weng en aye lupwonye nongo obako odoo kuman piro dong latin man apira me agoya Eni waneno ni omyero ogiko. Odoo pe pwonyo dano tutwal. Tye odoo moni ma gipwonyo ki dano ma gwok gingwenyo lak buti nyo lak lemi nyo gidongo nge cingi manok nyo gigoyo adegini manok ento gero moni ma dong kit ma anen mama owaco kenyo ni inyono latin-o bene ki tyeni ma ywe dong loyo latin-ni meno enoni gero me neko ma pe ber. Gin eni pe tye ka timme botwa keken, pien lokke ni watye ka lok tye ni tara pa Lwo, pe watamo ni omako wan Lwo keken ko. Omako kabedo mapol ata, wa i lobo pa Otara, i lobo pa Ocol ma tye i Africa, i country mapat pat liweng gin eni tye. I Asia gin eni tye. Tutwalle Belief macon ni ka igoyo latin agoya matek weko latin pwonye. Tye goco moni ma in ibigoyo latin ento nongo dong itye ka pwonyo latin apwonya ki kwir marac. Dok goco moni tye ma in igoyo dako ka dong imer igoyo dako adada ni cingi dong bikato neko dako bene. Ento nongo peko ni odong i wi anga? Odong i wi in pien ka dako dong kwone orweny in aye omyero ipit lutino. Ineno, ngat mo ma romo pito in lutino pe, in aye ibipito lutino pien nongo peko enoni in ilwongo i komi keni keni. Dok bene nongo itye ka ngo ka nyayo kwir marac i kom lutino ma wun wunywalogi itye i ot kenyo. Itye ka miyo nying marac i kom in wa ki famili ma megi pien neighbor gicako lok ni gang pa ngati ca weng nongo dano tye ka lwenyo iye, daa ca weng dano olo kwedi. Bed kong kadi in ikelo lok mo dong. Me mito ni giloki wa aa ka joni dong en lokgi ni koni dok nongo gubino en gikuko kuko ma megi daa ca weng-ngi. Ci wek wan wabedu wunu dano maber, wapwony bene lutinowa maber nyo wabed good citizens, wabed dano maber i Gulu kuca, i Kampala kono kit gumgi pa der nwayagi. Omyero wabed dano mamwol wek wan wabed lutela maber. Ineno? Wapwony lutino, lutino onen gin maber ki botwa wek gin bene gulubi. Acholi waci ot matek nongo pwony matek tye iye. Ci omyero wan wabedu jo enoni. Wan dong watye dok luleyo komini. Wamoko wunu pwony ni gangwa ocung maber. Daa ki kuku kuku pe dongo paco. Kelo kiniga, kelo cwercwiny, kelo apokapoka. Ineno? Ci eh, wiye wiye aloko kuman, mukene koni abigamone lacen pi tutunu ni kong dong aweko bot panels mukene wek bene gugam. Ber tutwal, ber tutwal, ber tutwal, uh, namin, naminwa Joyce. Um, iwaco lok me gang kwan eno, wiya po yang um, i primary lapwony mo no, wa dano lutini lworo alwora. Niye ca ajwero lutino, ket, ka i ot dakika acel kadi aryo keken pyelo piny now ka kono winyo ot kwan ma tye ka wor lwongo gi owek woko cito coko lagweng ka celo dudwa acela ki lagweng dong nongo ni odoo dong oromo wa pe dong wan pe wawinyo lok so kwanyo lagweng dong toro ki dudwa lik but anyway Meno abuse dong do eh meno dong abuse to the highest level eno. An kit ga kodi ni yame pe kelo me kadi bin iwac gang giwaco ni ya Eni no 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 wun lutino bene wubalo do weko lapwony gene but ingeyo lunyodo bene ma megwa ni oyame gitamo ni lupwonye always they are right. Lapwony acel meno there's a case ma tye i kome ni goyo goyo lutino ki waya tye waya gene dwalo inge lela ne woto ka obino gene gonyo na woto kwede ka dong itimo gin mo dong yo tingi ki waya dong ma niye pe abilwongo kany weko kon likwayi ne keco i koma but En gin mo ma aneno ni pe timo pe tye maber kulu. Um, ominwa Caesar, in itye ngat acel ma tiyo me neno me gengo tim gero guko koko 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 ma tye i kin piny i kin lweny madongo mukene bene. But ka wadugo dong kono wacak ki matidi eni me pien gar weng cako matino gire kadi bed in itiyo ki jo ma dong in large scale olo to tam tye me romo miyo bot jo ma ineno gitye ka cito o extent eno me cito bene me kelo lweny i kin piny kono kelo koko i ot i kom lutino i kom dano weng acel ma tye i ngetgi. Mukwongo ajolo in kong noko wa ki i bor piny wapwoyo me kwanyo kare omege me bino tin. An Ka apwoyo ibino mono an apwoyo mada Jimmy. Eh, an angeyo ni eni tin topic ma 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 konyowa tutwal. Eh, en ma an atye timone calo ticci dok meno gin ma nongo jo mon jo mon aryo guye ni myero gi gi girwak gi gini giwinye. Ci wan watye ki kare me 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 taking them through process moni enoni. Wek gin gutam ni i kare ma onongo pud gitye maber ma ma muduku pe i cinggi ni onongo gibedo nining? Ki dong i kare ma nongo muduku tye i cinggi ni ngo mutimme? Ci dong me adekke adwokowu nining me bedo ma nongo muduku pe i cingwu? En en ticwa eno. Ento ma tini amito mere medo lok ma mego owaco ki ma Joyce owaco ni bedo i ot tyen lokke ni wun aryo nyo wun moni kadi wun adek angwen wuye ni wubed i ot. Dok bene wuye ni wun wubibedo lanyut kadi bot litino ma megwu nyo litino pa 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 nyeki nyo litino ma i kaka. Pien nongo dong wun wuye bedo i kaka kadi latinni tye nyo latinni pe nyuto kit me bedo maber nongo wun wuye ni myero wubed maber. Ci tim gero gi cwer cwiny ka ineno odonyo iye woko matek. An tamma me acel ma amiyo aye ni ka inen jami ma nongo cwer pe tye awot maber i ot moni nyo i family moni ni ka inen gero mito bino iye oko iwote o kong ci bed piny mot kadi kur kong nino acel aryo mo ka itam pire matut. Ka iwaci in dong cwinyi tye ocwer ikwanyo waya kit ma kit ma Joyce waco ni cwinyi cwinyi mono ocwer ot cokon tye ot cokon tye ki pala ento dano pe cobbe kwede meno eni me tedo ma tye ma tye i cokon so kit atye wacone ni jami ducu ngat mo keken romo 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 bedo ki gero gero bene tye cwer cwiny tye bino ca mo keken. Gin ma an atiyo iye ki jo en ma gilwenyo ni ki bene ma aromo kelone kany eni ni cwer cwiny pe romo gengone nyo gwenyo lok i ot pe romo gengone. Gino mo tye wanga nongo tam pa ngat moni orucce ki megi. Eno ni pe oromo waci giromo tic kwede ni wun tamwu myero obed marom aroma ducu. Matwal pe obitime i kwo. I kwo en ma wan watye iye ni tam mo ni ma tye o kacel ngat moni tamo marom aroma ki lawote pe. Ka mo ma wun wugwenyo iye lok tye. Kadi tye i ot, kadi tye i gang kwan, kadi litino awobe ma nongo pud gicuno acuna, kadi jo ma dong gitye i ot, gwenyo lok tye. Ento ma wan otiyo iye ni gwenyo lek pe odoke odok gero. In ingeyo Jimmy, gero tye iye aryo. Gero en ma ngat moni kwanyo pala ni ewan kom lawote ni tye. Ki gero moni ma ngat moni waco ni cayo ngat moni dong acaya. In ikelo ngat moni ni obed obed wubed i ot wun kede kadi in itye ki dako mukene ni. Gero mani ni ma nongo in iyito ayita nyo ca mogo bene bedo calo pe dong imito bedo ngat eni amita kulu. Enoni bene gero. Gero pe tyen lok ni kwanyo gin moni me lweny i kom lawote keken ku. Gero moni tye ma ngat moni dong timo calo pe gini pe pe tye ki miti kun nongo en aye okeli ba nyo in aye ikelo ngat moni ni. Kong itam kong gero eni ocakke nining? Ngo ma oweko ya in ikelo ngat moni nyo ngat moni okelo in? Ma dong kombeddi gero moni tye ni either pe dong o bene wa i odi, pe bene camo wa deki nyo in bene pe icamo wa dek pa ngat moni ni. Ngo? Eni bene gero. Gero pe tye loko ni lwenye keken. Ma lwenye eni ma in ineno ni ngat moni owano wi lawote lero ni en aye wan oti ka nenone. En gero en ma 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 me anywar en ma nongo gero ma pe kigoyo lero wi dano ni racce rom aroma ki gero en ma nongo kigoyo lero wi dano ni. Amito waco ne kuman, an aneno litino ma ka inen dong nyo mingi pe nyo wongi okelo dako mukene, litino nongo can can mo gero en won latin dwogo ki i tic mere neno litino ducu tye gubedo maber bedo calo gin mo obedo pe mutime ento latin litino aryo adek moni ma pe pa ngat mo nongo tye abedo kec kec mere kikome ma nongo ma nongo anywar mere kikome i kom litino mukene ni ma in won latin dong ka idwogo gang ngato bene ma waci peke kadi latin ma kadi latin ma tye i nongo can ni pe bene waci gin mo In dong ipenyo wa wutye ni a watye maber. Kadi ot mulony ma jami ducu tye, litino pud nongo can iye. So gero moni tye kenyo ma myero wanen maber. Kadi ka in kadi ka in itye won latin, ka in itye min latin, ka idwogo gang, kong item keto litino mot me penyo kit ma gero mogo tye ma wego mogo nyo mego mogo timo i kom litino ma pe ineno wa ler i kom latin mo ento nongo litino tye i nongo can ma dong pe larre. So in macalo lanyodo ma in iye ni wubedo kacel i ot, myero ibed ki cwiny me niang ger ango ma tye i gang enoni nyo ger me lweny ka peke ma nongo dano bedo calo yomcwiny in macalo mego nyo macalo wego mere ni lakodi ger moni en ma pe neni myero bene in ibed piny ki litino ipenygi Pe tye lwoki ni dong ka latin mono owaco ni an pe acamo kono ngo in bene dong icako geroni myero iter mot me waci gang eni myero gibed kit eni myero gibed kit eni so oweko amito waci ma amito gikone mere kede kombeddi ni gero pe tero ngat mo ka mo ka yam gero yubo gin mo kono kono dong kono dong wi lobo eni ngat mo ma bedo ma tye mager mager i kom lawote pe. Nyo ka yam lweny yubo yubo ber bedo, kono dong lweny pe. Lwaki bom ma dano tye ka bolone i komgi i wi lobo kany eni kono dong peke. So i kit me ot, amito gikone kom bedo jami ni, bedo i ot jami ma nongo in iyero ayera. Kadi wun wutye wun aryo, kadi wun wutye wun adek, kadi litino tye iye nyo litino pe, nongo dong wun wuyero ni me bedo me nyuto ber bedo pi litino ma bino anyim nyo ki wun bene macalo dano adana ma nongo kite lacwec ocweyo kwede dano. Cwer cwiny en ma dong tero in wa i lweny nyo cwer cwiny en ma tero in wa i mistreating litino ni ka ka twero onongo myero ogik koko. I gang kwan mere dong aye i Uganda dong aneno giketo cik dong ni goyo litino dong peke kit aniang kwede ni. Lupwonye mogo dong nen calo kadi wa Kadi wa lok mo ma dong nongo oa kwede ki gange dong bino kwede dong i kom litino kwan. Oweko litino mukene onongo mere can ada i cing i cing i cing lupwonye mogo. So amito waco ni, ni gero gin ma dong tye affecting wa generation ma bibino anyim teke dong en oneno ni ngat moni ger i gang koro ni mogo dong giwaco i kongo aye ka in ineno dano ma dong ger mere gin mo keken gwok mo ogweyo nongo i ger gweno mono okato kany nongo i daa nge ni peko moni tye ma nongo in imito konya ini teke in ineno ni gino mo keken dong cwero cwinyi ma mito kelo in igero myero inong kony ki bot ludito inong kony ki bot ngat mo ma in iworo i kin gang kunu. Labongo enoni, gero pe obigik. An apwoyo tutwal. Be, ma pud peya kicito, ngat acel ma kany-ni tye ka timo agreeing ki en, but tye ka waco ka en ni, as we all know that oyo nywalo oyo, it could be that kind of people were treated like that as a kids and they grew up with bitterness. So ngat ma dong odongo i kit kwo ma kit man ko dong ma keto latin ma odongo in that environment ci odongo odoko dit now ocako showing the same thing ma odongo iye i kom jo mukene ma tye bino konyo nyo lutini ma mege. Yo ango ma kiromo konyo kodi dano mukene? Yeah, ingeyo ba Jimmy, gina gina weko gin gin ke wace litino ma oneno gin moni ni medde kede ni pole wan i tic ma wan otiyo ni gilwongo ni pe gingeyo alternative mo mukene mapat. Ka ineno latin odongo ma kadi odongo i can ki nga gini ka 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 ki exposing alternatives mukene litino mukene kadi onongo can tutwal deciding me bedo maber eh ka ka kadi ka kadi ka kadi ka yam onongo onongo can tutwal gino moni tye ma lokke kwone weko bedo maber pol kare jo en ma ineno jami ni gilwenyo i ot an bene alwenyo alternative mo mukene ma nongo en ngeyo peke So dano ma kit eni myero ginyut ngat mo myero obed i family eni ma teko ni king i gang eni ma nyuto ni gin eni yam otime babani yam otime kuman mamani yam otime kuman ento cwer cwiny eni pe konyo en ko inen ka ma en oo iye ko inen ka ma en ingap iye so Ka in ka in itero latin eni o kore ki kore me wacci gin eni ma yam otime i komi ni, ka in iwaco imedde kede ibi ending up kit eni. Ee, ka kono iyubo maber, kwoni obe yube kit eni. Weko nongo en tye ki alternatives. Pol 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 litino ma en ma in ineno ni gin eni gitimo jami kuman ni alternatives mo option mo mukene ma gingeyo mapat peke. Oweko myero watute me nyuto jami mabeco bot litino. Kadi litino ma onongo can Litino mogo tye ma onongo can i lweny eni ki nga nga gini. Litino mogo tye ma dong kombeddi nurturing gi paka paka. Mukene tye dentist kombeddi, mukene tye i gang kwan, mukene odoko ngo gini. But jo mukene tye ma gucito mere i dye street mere ka gine ka ka i kwo ki nga gini. Eno ni jo ma nongo pe gineno alternative mo mukene i kwo ma megi. Weko gikelo en lok ni psychologist myero okonygi nyo myero okony jo mukene. But in all, personal decision pa ngat moni ni bino no alternatives tye. So myero wamiyu alternatives bot litino. Kadi ka in inongo can tutwal, but what, some of us ka ka iwaco iwiny lok ma dano waco i komi nyo itam ngo ma nongo yam igine 95% of it is goba. So ka in identifying only any it will not affect you. But ka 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 keli cwer cwiny, it means no ni kite in idongo kede ni alternative mo ma ginyuti matir peke. So wan macalo lunyodo myero wa discussing jami ki ki litino ni ni kadi ka ineno gero tye i gangi That is the time me pwonyo litino ni ni eno ni pe myero in inyibi i komi. In ineno mere gero eno tye i ot eno ni ento man eni dong mina kare me pwonyo in in latin moni ni wun litino moni ni gero ma kit eni pe tero ngat mo ka mo wek obed calo lanyut dong bot litino. En apwoyo. Ber tutwal, ber tutwal omer Cesar. Ingeyo lok eni lok ma lok madit tutwal ma ka ce ineno mot um, Gini tye ma omako kin piny ok obedo matek ateka. Ditte dong tye giwinyo giwaco ni ka inen lyeci aryo tye ka lweny ludin can en lum ki yadi mogo matitino ma nongo tye i kingi pien gin ginyonogi kwicikwici nongo dong dok nurogi lamero bene ka dong ce waneno lok eni mot gubedo ka cone waromo nongo ka kwene nyo tam ango ma iromo miyone bot ngat jo mukene ma bene neno gani tye ka timme lingo mot ki dong i kare ker man ni kono cimatphone pa wegi-ni bene dong obino inongo ngat moni ocung tye ka mako recording calo tye i Hollywood mako mere gin-ni oko li keto i wi yamo en labongo waco ki lok omene labongo timo gin mo keken me gengo gin moni ma tye ka timme kun neno bene ni eni gin marac ma en tye ka makone-ni pien mako ni olo to evident obed tye ento mako paka naka wa i agikki labongo en me waco ki lok mo keken pe iwinyo ni ngati tye ka loko lok ca mukene wabiko ni aa ngati ma tye ka timo tim eni onongo setting kamera ni atin agoyo latinni ma mako wi lobo weng neno ento nongo ku lamak gin meno pat ca mukene so tam ango ma in itye kwede ma romo konyo dano i kom ngo ma tye ka timme eni pien gin-ni odoko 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 raco ajolo lamero bene. Ber tutwal um, me Jimmy ki lwak ducu ma wutye i yamo kany panelists amoto wunu weng kacel acel. Viewers ma wutye i yamo apwoyo miyo kare ma mego wun me bino ka winyo lok ma pire tek tutwal. Lok me gero ki kuku kuku mabeco kiloko mego loko kacel ki Joyce kacel ki Omera Caesar. Lok me ot lok ma pire tek. Aneno jami adek ma tye. Gin me acel, in ngat acel acel piri kekeni myero ibed lanyut maber bot lwak, bot otti, bot komuniti ma in itye iye. Wek in ibed ki lanyut maber myero ibed dano ma wore. Myero ibed dano ma winyo lok. Myero ibed dano ma genne. Myero ibed dano ma pe tiyo ka nii ma ka lok moni obino in dong itye pwore iye ni lok ada. Ka kitemo cwinyi atema ce in dong icito imwomme kilwenyo icito itimo gin moni marac nongo kituko ki wii. In aye kite kiwaco ni latunge ki remo oketo remo i cingi ci omyero in ibed ngat ma nongo tye compose ngat ma cung woko ni king kadi lok moni obino nining kadi gin moni rac nining kong ibed piny bed dong kong piny wa kom opye kong inyam lok eni i wii keni pingo lok eni obino kuman ka dong obino myero atim iye ngo en ngat moni mutimo gin enoni kong bene in itam pi ngat eni pingo ngat eni ocito otimo gin enoni ineno ka wan obedo ki qualities egoni ci inongo ni jami mukene maraco kit me neno tin theme ma megwa tye waco ni tim gero tim kuku kuku tutwalle i ot nongo pe bedo tye. Ento i kwo ma kombeddi-ni dong dano tye ngwec ngwec dano pe tye kit dano ma naka yam macon kadi wa i Baibul kiwaco ni kare bibino dano biringo yamo pe ingeyo ngo ma nongo in itye ka ringone pien ada dong i iwan pe tye dok dano bene pe gitye ki dong kwo ma opong macalo dano adana watye nucu nucu pa dano oweko pe nongo dong watye ki cwiny matut me ngiyo ngo mono ma tye ka timme. Omera Jimmy lok ma ipenyo waci kombeddi smartphone tye dwong dano tye ka mako cal gin marac wa i agikine Lumak cal enoni tutwalle lacen ma aneno pa latin moni ma kigoyo adada-ni latin enoni ma kitye ka goyone-ni ngat moni obedo ka mako cal ka in itye ka mako cal gin ma bene alego bot polic in kikelo cal ma kimako i agikine. nyo wa nucu nyo wa i agiki police openy ngat eno ni in ma ibedo ka mako cal eno ni itimo iye ngo me juko gin ma tye ka timme ni? Pien ka pe itimo bedo calo cik ma kany giwacci ka in ingeyo gin marac ce in pe itimo iye gin mo ma nyuto ni in itye i labal i kom ngat ma obalo bal eno nyo bene tye rac aloyo eno-ni. Giwaco ni whistle blowers. Tika in i whistle blowing omyero in inge ni gin ma dong tye ka timme-ni omyero giti iye wek ojukke. Ento ka in pe i whistle blowing, in itye i gurup ma ngat ma tye ka timo gin marac-ci. En aye tye i kin jo ma tye ka mako cal eni. In ingeyo ni gin moni tye ka timme marac, dano tye ka lweny, pe gitye ka jukone. Pingo pe itye ka juko? Ma nyuto in itye ka encouraging gin enoni. Ka yang i kare macon ginongo ngat moni tye ka lweny kumeno, lacen ma lumera bene owaco wai gin eni pe rwatte. Ka onongo kong rwatte i kome me nongo ngat mo macalo omego-ni tye ka goyo latin, onongo en bene obitemo kikome. En aye the attitude ma myero dano obed kwede. Wek timo jami maraco ma tye ka timme eni-ni kijuko. Kadi dong kiniga moni tye i komi adada ma in imito ni icit pingo pe iye ngat ma dong tye i lwakki ma kerowu rwattewu kwede wek dong ityek moni ma tye ka yelo wii tutwal-li-o. Ento man icito ka toyo mong ni kom gin mo ma bene myero pe bene ilweny kwede. Ci trends eni ma dano tye kwede i lobo kombeddi-ni lobo olokkeo. Dano dong mito neno gin maraco keken giring kwede aringa calo gweno ma tingo cin lawote ringo kwede pe ngeyo ni en bene tye ki cen. Ci dano myero gunen ni gijuko ki gin eni. Gin ma in ineno ni itye ka time marac ka in icalo pa mego-ni intervene immediately. Ka pe inongo ni iromo lweny nyo jukone oyot lwong police nyo dong odur dano bibino. Yang ki gang ka giwaco ni wuk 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 te leme te dano ringi gilaro ka ma te leme te tye ni gibino gilaro gin moni ento ka in lamak cal icungo nyo in mere a witness a silent witness icungo mot itye ka neno ngo ma tye ka timme ni ma nyuto itye ka encouraging gin me timme ci myero dano gulok mindset ma megi. Ki dong jami mukene ma kombeddi tye kadi accident ka otime inongo ni dano instead me laro luret dano cito ka yako yak kadi wa i kom ngat muto gwoko deviating manok pien the mentality ma dano tye kwede kombeddi. Kadi ngat mupoto i pii ma in onongo iromo larone in ngat mo itye ka mako vidio ne wek ipol i yamo eno ni wek itim iye ngo? Ci wan macalo ngat acel acel kong in ngat acel acel ngi kwoni tye nining attitude ni tye nining in dano ma iwore ka iwore iwore kit wor ma nining lanyut ango ma dano romo kwanyo ki i komi ma enoni cito bot lunyodo in itye ki lutino lutino myero okwany lanyut ma megi in laco ki dako ni Pien ka in itye ka nyuto lanyut marac, lutino bene gineno ni en kit kwo-ni eno-ni en aye myero giti kwede. Ci inongo ni lutino cito ka timo jami maraco kunu. Inongo ni dog kaka eno-ni kare mo wa me anyim wang ma nongo wang dano mor iye pien nongo in kiniga eni olo twal nongo itimo gin mo. Ngati mo ki dog gang eni nongo oneko dano, ngati mo ki dog gang eni cinge col otimo gino mo. Pingo ni ka in ineno ni gin marac ma in itye ka timone-ni, pingo itye ka time? Ka dano dong oloko nyo nyingi dong oa ka moni, pingo pe ijuko? Enoni keken kong itye ka balo anyim pa lutino. Aa gang ngati pe ocito iye kunu lweny dwong, aa gang ngati pe ocito iye leb tye raco kunu, gang joni leb pe dong igudo aguda. Now in parents itye ki lutinni, Mitte gin obed tye i kom lutino, lutino pe obinyomo pien gilworo nyomo nyiri pien lebe rac, gilworo nyomo lutino awobeni pien lebgi rac, gimaro lweny ki ger. Ka gumato kongo wanggi wotte, yang moni ceng oceng oneko dano dong nying dong tye i kaka. Ci gin mumito lunyodo gunen ni gin ma kong gikwongo gengone eni, wun lunyodo wun aryo. Nen omera In laco ikelo dong imito ni dako-ni otim ngo? Ineno berre ikelo, inyuto marone weng ento komi ma dong ikelo dong ilokke iger dong ger mo i kome imito dong iter calo kadi wa gwok bene ka iwaco itwe gwoko gang ka igonyo kai ento in dong imito ni iter ngat eni ite cik ngat ma dong madit ma in bene ineno ni inongo ma dong dit tye ki ngo ki twero ma mege bene omyero in iwor laco nyo in dako ka woro pe tye en aye ka ma telo gin caro cako neno i nyim lutino gen bene cako rweny ki kenyo ka dong gijuki pe bene imito winyone pien dong ipong ki kwir moni ni in pe iloyo an an bene pe aloyo in ngat man dong mito icung ki tyene lutino dong kin gupoke-o. Latin omyero owiny lok pa mine, mine bene waco ni wone tye loko lok marac. Latin omyero owiny lok pa wone, wone waco aa aa ku gin moni kuman. Omyero lutino ocung ka kwene. Lutino are confused. The same mentality latin cito kwede i gang kwan. The same mentality latin cito kwede i kin gang. Ka yang ki gang kuca dyewor lutino tuko dyewor-ni, inongo ni latin ma dong neno gero nyo neno tim cilo cito ka timone i kom luwote. Ci en ni in lanyodo ma nongo nyingi winyo nining i komuniti eni? Ka nyingi winyo marac, ngo ma myero in itim? Pwony ka tye nyo daa otime wun aryo laco ki dako wubedo piny lor wu i ot Ka myero ni wulweny ma wulwenyo wuyeco bongo weng ki i komwu, winyo wunu wudong nono ludok. Koni ma wukato woko nongo wutweyo bongo wukato woko. Wangwu tye ma agonya. Lutino bene pe ngeyo ni gin eni otimme. Komuniti bene pe ngeyo ni gin eni otimme. Famili bene pe ngeyo ni gin eni otimme. Ci gero myero ginen ni kijuko Ka in ngat ma imato kongo ca weng wangi wote ibino gang ki gero eni pe bino pe konyo myero inen kijuko gin eno an apo naka yam ma atye i gang kwan i Kamuli lapwony mo ogoyo cicana ma olubo kora opyero kogi i lweta loko o bal mami pud watye i cukul mami oa kwanyo mutoka ongwec wa i cukul Cito straight office pa headmaster waci emito neno lapwonye ni. En ecwalo latine i gang kwan me nongo pwony pe ni gigo. Kikwanyo lapwonye akwanya kikano akana mama onongo ocito ma otweyo bongo atweya me lweny ki lapwonye. Eni lok me gero. Ka tin dong jami cik dong tye ka lokke ni aa lutino myero pe kigogi Kare mukene dong gineno ni lutino myero ki protecting gin pien ka lunyodo dong goyo latin ki giniga mito eneko latin eni pe ki kero and this is gin ma latin obidongo kwede ki kwir marac pe bimito in lanyodo moni enoni anywar ma in inyuto bot latin enoni latin dongo ki cwer cwiny wan i Ulaya kany waneno lakwar omego eni muto munyomo col-li kobedo pe mito nyek mine-ni. Kare pe mito nyek mine-ni. Pingo ni gin marac ma won otimo i kom mine weko okwiyo i cwiny latin? En aye gin mumito. Kono in laco nyo kono in dako, latin moni nongo dong tye latinni, myero igwoke. Pien Lubanga okelo i cingi ki tyen lok. In dako bene, ka in itye i gang ni in nongo gikwongo keli con, imito idor wi dano eni weng, imito idor wi laco. Ci in laco ibineno ni gangi obicako to, wor gin ma pire tek. In ngat ma gimini wor, pingo pe imito miyo wor ki dano? In dako ma gikeli akela bene ibino inongo lutino tye gang, imito ni ikwany wi laco ki i kom lutino mukene, wi dano mukene weng. In ingeyo kite gang eni onongo odongo kwede? Mwole. Jol dano eno weng, dano ma megi pien iye cito i gangi enoni. Gin ma dong inongo tye, pe dong irare me cito iye calo in dong onongo ingeyo con, gin ma kelo lweny eno. Tii atiya, tii ma mego atiya ka wek ibed ki twero, ka wek dano bene owor. Lok dwong mukene kono abiloko, amito ami kare ki dano pien cawa bene dong ocito, an atamo ni agiko kakany apwoyo tutwal. Ber tutwal, ber tutwal ominwa Robina. Ingeyo lok eni lokke tin tek pien winyo giwaco ka gin lokke lokke tin tek mako dog dano calo ngwen mukwok pien gin ma myero pe otimme. Ingeyo ka nene i lobo angeyo i kin piny obedo dano orubbe woko madwong inongo ni wat ma megi ca mukene nongo pe ingete ni tye i pang ot cen kono ngagi But still ka in ngat acel acel ma itye ki humanity i cwiny in ka ineno gin marac ineno ni en gin rac pud ibicung to ijuko pien eni ma loko ni gin-ni otimme i koma i kare ma pud nongo atye i kabedo ma akobbe ki abino gubedo atye ka eni pe angeyo wa neighbor wa nying neighbor pe angeyo ki kulu ento nino mo acel upstairs upstairs neighbor guelo twon lweny mo ma bedo pe wace kare ni kong gubedo i party kong gumato kongo gumero Ci lweny meno oere woko malo kwica ma in ma itye downstairs kene iwinyo wa ya malo kwica gine pe ber. Wa a wan odako mega kun dako ma pien amito ngat pe ogud koma ba ci wa in dong cen kany ilwong police an acit kunu. Acito anyono doggola anongo gitye agungo i kom mo gicong gumeno guturo wa rege bene nga ka yaka aywayo anyira akelo woko An i dengo wanga acula acula en ma pa diro obino wa ka ngat ogudo kom nyer obedo neno. Ci guneno ni i nok kono anga? Ngat ma ngeyo niya pe an pe angeyo. Apedo me wanga i kome awaci ngat mo ongol ka i nget nyer kobedi. Ci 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 obineno kobedi ki wangwu. Ingeyo kany mene ka gin ka ka in ocol ma igeno wangi ma ikweko maber moni ma gin ni me abaya ni nyuto i wangi ci neno dano cako diyo dok cen Ma police bino nyiri dong olo to apeya akelo downstairs ci gutingo gutero ot yat ka yaka gudugo gucako penyo ni ngo obedo atime wa wan wangeyo gin obedo atime ko gin obedo atime ma waneno en aye lweny so jo mubedo alweny gitye malo kwica wakelo nyiri piny kany lok ogik kumeno now labongo gi eni onongo rune wan onongo gibino gicako penyo ni wun wuwinyo ngo obedo atime malo kwica ni ci pingo pe wugoyo cim wulwongo police kun wuwinyo ni dano tye ka lweny So, nen ni cito i intervene i yo ma in iromo kadi cito icung mere ka inongo ni kero megi pe me ngo me me cito ka mako ngat mo ni twero lok aloka cen ni awaco aloko ni ojuki ocung kono nga ento icungo laling ibiro wangi itye ka mako video pe bene itye ka lwongo ngat ni obin okony ki situation ma tye ka timme eni ka odoko rac kono dong iwaco ni ah Nongo angeyo ni neko ku, neko kwene kun in ineno lweny-nyi. Ca me lweny nok kipoko ni kono adongo ka moni ka pe gin nene. So, comment tye ka bino in ma itye woko ka inene icoyo ma mege ma gin, co tam ma mege ma tye boti kenyo wabi o waneno kit me kwanne kore kore. Laminwa Luramoy, lok eni tye adoko teko. In ki tung boti wacowa wek wawiny, wek wawiny tam ma megi pien lok eni ka ni waneno anena keken Ka odoko rac iweka jo ma naka bedo timo video online gibedo i show guweko lok eko pe guloko iye kulu pingo? So ka ibino iwaco wek wan bene waum waum ma megwa pien Okay Jimmy. Um, apwoyo tutwal Jimmy me mina kare olu bene me lok manok eh, i kin panelists ma gitye ka loko lok mabeco weng. Eh, dok apwoyo wun jo mukene ma wukwanyo kerowu me winyo lok ma tin tye i kare pa luo, lok me gero. Ci pi meno pe dong abigale tutwal, abiloko lok manok ma abimedo ameda i kom lok ma dano dong guloko. Eh, nongo ane ma wacako lok acaka, kong me acel wek ka atit mere lok kom gero, lok kom gero Gero ka nongo obedo professor nongo tye kany nongo romo tito wa maber bene romo confirming ni gero pe bedo i kom ngat ma in iger i kome ni keken. In ma ngat ma tye ki gero i cwinyi ni gero romo neki bene pien gero ka ikeco gero bino ki keco ki cwer cwiny ci polle dano ma cwinygi cwer itamo ca weng ituko tamo ni man obedo abinyono ngat moni nyo abilwenyo i kom ngat eni kadi bed kibalo gin mo matitidi dong idange ata donyo i wii and loko mono waci blood pressure me teko malo and ki kenyo dong icako nongo constant bar wic inongo ni komi lit woko ca weng pien in itye ka nyweno. mechanism ki lebe remo ma tye awot i komi adami ma myero obed ka tamo jami ma tye mabeco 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 jami me yot kom jami ma weko inongo kwo yot ento in itye nyweno ne ki gero ci ka nongo en professor tye nongo titi wa kit ma gero in i komi kekeni pe ngat cani keken so in ka ibedo ngat ma lagero kwoni bene tye angol bibedo cito mabor kwoni bigiko dok nino mo bene kita ngat moni owaci ni keng dok ikwo inen kong cwa min cwa meni because ni ibirwatte ki ngati mo ma pe bene itwero ya ci in aye dok ibiwanne ci gero ca mogo pe ni ca mogo tekki dong iger lok cwinyio bed ngat ma mwol ngat ma neno jami kong ki cen aye ka dok awaci amedo i kom gine lok mukene i buk pa lacwec i buk pa lacwec buk me Matayo waco ni in bed lagwok larem lagwok omero in igwok omero pe ibed ngat ma ger i kom omero omero pe omero ni pien kinywalowu ki rem acel I buk pa Lacwec, omero eni latin mo keken, ngat mo keken ma ineno tye ka wot enoni omero and myero igwoke ineno ka Rubanga neno piny ka wun ka ingeyo piny manok Rubanga bene neno piny ka ngatti mo ocwero cwinyi ma omiyo cwinyi tye itamo ni myero ilweny ke ibed dong manok mi kare tam ki wii ka dong itamo ci tam kit me kelo kuc i kin ngat okeli okeli peko-ni, cit bote inen kit me kelo kuc aye, pe icit ka yenyo ngat enoni wek ilweny. En oweko dano ca mukene gimako dano ma gitye ka lweny-nyi pien ka ibedo piny ci ka ikuro manok ma pe iromo goyo ngat okene. Ye temme ki tekoni weng ni ngat eno ma in igoyo-ni ki i nyim ki i wang Lubanga Lubanga wa in igwok ngat enoni ento in itye igoyone itamo ni itye igoyo dakoni itye igoyo cweri nongo pe dong itye ilubo cik pa Lubanga Lubanga wa ikel bota an aye lweny eni mega an abibino abilwenyo piri ka wun jo ma wutye woko kunu ka ngati mo tye ma tye ka diyi ngati mo ma itamo ni tye ka yelo wii ter bot lacwec enoni tye i buk pa lacwec buk Matayo Matthew 25 you can read about chapter 25 Rubanga ter peko ni bot Rubanga gik goyo lawotiko ka nga mo odongi Rubanga wek ilok tung cel wek ki dongi pe te lokke ni ilok ki dong pien ibilokke bot lacwec en lacwec aye dong dongo ngat ca-ni pe in. Meno enoni meno tam me acel ma awaco ka ni eno ki bene doki sorry ma nongo ni mego wa ni lok kom lweny tye amito boko wu story moni ka eni manok laco co mo lutino arudi co aryo opiyo gin ocen gunyomo mon weng gitye ki mon weng eni bene lok ada mere Gunyomo mon ci dong dako pa ngat acel, dako pa Ocen, en dong en tamo ni en egwar tutwal, en aye goyo dong Ocen kit ma mito, goyo Ocen kit ma mito, ni Ocen pingo orii woko, Ocen dugo kuman, kutyeno goyo Ocen matek, odiko dong ma miyo Ocen oa ocit ka pur, Nongo dong ocen pe romo cito ka pur. Ocen nongo dong woto ki dyeceng kanyo akanya pien dano onyono tap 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 goyo gwara ogoyo everything. Mm. Ci dong kadi ka gucito woko ka nam kutyeno, ocen dong waco ki opiyogi ni, ah myero aring adoko gang. Koni min ginagi ko min anga-gi koni dong koni kelo lok kare man kigoyo agoya. Ci opiyo ocito ci oniango ni kara Dako pa ocen goyo ocen, ci nino mo opiyo otelo yo kong odwogo gang oweko ocen odong ka ma gitye ka nam iye obino kong odonyo i ot ci dako-ni pien nongo ki kenyo ki dyewor pe oneno ni anga odonyo i ot pa ocen pe oneno ni anga dako-ni okato ki ocen ma ocako goyone kuman laco opiyo ogoyo dako ma wi dako wiye oballe ci ocen opiyo okato woko odoko Ocen dong odwogo dong lacen dong odonyo me adonya ka buto dako-ni pe dong ogudo cen ka dong odiko dong orwone dong owaco dako pa ocen dong owaco ocen in dok inongo gubo eni ki kwene? No no gubo neni ki kwe. Ocen be pe nge pien opiyo pe owaco. Ci inge jami ka pe inge be pe inge kit me gamo. Do ling neno dako ni anena. Ka dong ocito ci niang lacen ni opiyo aye dong owaco dong mere kare mo lacen ni ingeyo ngati an aye apwodo pien pe tuko bedo ka goyi jwi jwi. Ci dong te lokke ni in ka itamo ni igoyo dano ticci lweny iger nino mo birwatte marac ngat mo dok bigoyi bene onyo wadi pa ngat eno ni girumi iyo dano madwong gia ki gangi gicito gigoyo jo moni nio kadi ki goyo lamegi keken kibigoyi bene ci dong en ki en ki lok eno ni laceng ca bene ladit moni ma wabedo kwede ladit onyuta otito lok kom kaka telo kaka owaco iye ni ka in latin awobi ma imaro goyo deko-ni dako ma in ikelo akela gang dako ma in dong ikelo gang dong kinyomo i Acholi yang acon mon kinyomo ki cene pa kaka ineno pe in laco moni aye nongo ki ceni kene co ka dong kinyomo ki cene pa kaka ma nyutti dako-ni eni dong dako me kaka eni te lokke ni lukaka-ni enoni dong gicung pire. Ci according to kit ma onyuto oloko kwede owaco ni ka en ki telo kaka ni ka kinongo latin awobi ma maro goyo dakone tutwal kilwongi kiketi piny ka kijuki ento pe iwinyo pe iwinyo lok kiyubo awobe mukene kiketi piny kijwati ajwata wa i kaka pa Acholi wa jang acon pe kimito lok ki gero ki lweny an bene i kaka pa Acholi lweny giwaco lweny balo cam weko cam pe cek myero kitum ka pe otum i area wu ni kec kec obigoyowu kenyo ci inongo ni lok agero dwong ento kit anene dong dano weng dong guwaco ca mukene nongo ngat moni odongo i gero oneno gero ya ento Pe te lokke ni myero dong ngat enoni kikony kit ma Caesar owaco kwede ni myero kicit pe gingeyo gin mo keken gin ma gingeyo en aye dong gero ci dong pe me lok madwong wek koni olok adugu ci awacci amed wiye en manok eno apwoyo tutwal Jimmy. Ber tutwal ber tutwal in me kelo mere story eno pa Ocen gin opiyo ni pien olo to pire tek ni ka ce inen gin Ca mukene cito ilee kong ka war pa lawote moni weko bene ineno bene kite genne weko mono ikonyo bene kwone pien ci gwok ni nino ma nongo in ibino igene ka nongo pe nongo obino okonyo cen no ci gwok nongo en nongo nino eno dong igo wiye mere ci dong nongo tere weng oket ci nongo pe ber Deben ca maca wiya po itemo waco iwaco kodi ga eni ma timo i kom lutino-ni pol gane weng bene gitime nongo in ipeke pe time ka wangi Ka nino kong timo ma in ineno kong bene onongo, onongo in idolo bene bad bongo ne idonyo iye in ikomi oko pien gane nene lit. En wa lune wa lumak cal meno kong nongo tyen kong o kong nongo ka mukene. Kong awiny ki bot in mono pien gane tye ka kati pole tye ka a ki tung paco kenyo tye ka bino dong woko dong i kare angeyo gire dong internet nga ni oweko gane tye ka kati woko. In itye neno gangi ni ki tung kany nyo itye winyone ningo pien iwaco ni pud peya mo otime cok i ngeti but tim gero oroto there's one form neno oroto timme ma Yeah. so kong omedi bene Ka apwoyo matek. Ah, miti apwo panelists wa weng kacel acel. Ah, ka dong bene ki yung icel. Amiti awacci nyogi cik bot luwok. Pien ni, an angeyo ni ka ce onongo ni kabedo ma nongo an atye iye, tim gero ma kama eno pe romo medde cito anyim. Pienne kong me acel, ka an gwoko nyo dong ajuko juk ki ka ma onongo atye iye eni, Tek inge ni in icung miti ma itye ka neno ka kenyo ci dong bal eno dong. Pien mo in aye namba aryo nongo omyero dok ka acak kemme kidi. Itye ka neno ngo? Itye ka kuro cawa to kece itye ka kuro ca me ripot? Nyo dong imako cim mupongo aponga kece ngo? Ineno? Eni tim ma pe ber. Eni tim ma pe kakare. An mere lok ada en kit mumiyo awacci, an abedo calo dano ma pol kare ka jami otimme marac nyo jami tye marac pe aling iye. Awaco ka maleng. Omiyo nino mo wacito ka pimme i ot yat. Ci dong, ee, dako mo ma naka nen kitye ka lok kwede, daktar loko kwede, kiloko kitye ka bako doge abaka, In ka iwek kong wanen jo-ni eni dong, pien in lok apwomi eni obimito in ci dug ki cwari kikome wek obin ka kany ki ngo gini. Dako-ni pe ye. Wananeno obedo, wan dong obedo dakika abic, dakika apar, dakika pyeraryo. Awa ee ya, dako-ni tamo ni gwoko nyo gene. Tic a dano dong peke. Ci abino awaco ire, be awaco i leb mamwol, neno. Be pe tyen lokke nongo myero awac ni ager agera, ento nongo myero ka awac lok ada i wi in. Ci awaco ni, Apenye en dong awaci lamego, iti gwoko nyo ka inen pe ibedo ka winyo lok eni ka dok akwille cocok, anyike cocok ka dok abin awac ki ite iti ba. Pien inen calo lok ma daktar tye ka lokone ma nanen-ni, in dong ipe ka winyone. Dako-ni dong ki ka kenyo timme neno piny, neno piny, neno wanga, neno tyena, neno wanga. Awaci ne awe, kit ka ni ibed lajok jokki ni pe obimaka, pien kit wangi ni eni wang lujogi. Ineno? Winyo awacci, in dano wun rwenyo gum ki i komwu tektek. Kitye ka lok kidi. Daktar be onongo myero kong onongo myero ka icit ka i ot yadi mogo ma tye botwa kumalo ka en ma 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 daktari mukene dongo wa lemi ni onongo myero ni icit iye. Man komi gum ibino i ot yat ma tye facility maber ma ki tero dano mere ki ki gine ki jolo dano ki loko ki dano i yo maber in dong imito di taking advantage Ka niang ma lacen in idwogo inongo daktar dong kitgi raco kaka eni nongo yomo cwinyi. Ci dano myero ka oneno gin marac i community moni omyero oloki iye. Ineno? Lakodi lok moni ma wan waneno ga walingo aa pe adonyo iye aa mono lokgi kunu eni watye ka neko paco watye ka neko paco. Ineno? Ee, an dong aneno lok moni tye bot jirani ka ca, yung bota kany aloro doggola alora, wek pe koni giwac an onongo acung ka nene an acaden. Ci nene, mo eni lok marac ma konyo bene pe. Dok bene abilego polic bene macalo nongo polic ma nongo botwa kany i Uganda. Pien ca mukene gin omiyo bene kit dano dong obale ni ba ojone, Polic kong bino gwaro dano ata ya. Ko ko lok tye ko lok tye ko pe ca ke gibino kong gigwaro dano lumuku. Ci dong dano be ca ke doko lwor en kodi jami ma kama eni. Ki dong lakor lokke witness protection ni aneno botwa pud numu tutwal ma angeyo ni nino mo gwok bicek. Ento kit ka onongo kong guter cocok kenyo ma dong onongo gar gar onongo pe rac tutwal. Ento botwa pud numu kok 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 ma konye bene pe. Ci in kigami calo ma onongo myero in kigwoki calo witness prote ki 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 kimi witness protection bot in, in ma kigami nongo myero kico lok dogi ki ki gino ma kong kong kimaki kitweyi iye. Ci eni nongo yang pa anga? Omiyo bene tye ka balo kit dano en kodi jami ma kama eni. Now, ma pud peya dong amiyo komena madwong tutwal ma luki ki lok kom tim me caro le en ma nongo kitye ka mako vidio, eh, inongo ngat moni mako, eh, tugi ketone o i yamo, kun nongo bene neno ngat ca nongo mito to atoya ento pud pe tye ka cito ka, ka intervening nongo tye ka cito ka, ka juko juk ki iye kunu. Ma pud peya acito i lok enoni, an akwanyo karena wek atem ngiyo kong, eh, Kwega ma kelo gero, ma weko dong dano kitgi gidoko doko rac i rwom ma lamal tutwal. Laca okene en ngat lamem acel owaco ni, Ineno dyang okato gweyo cut, ineno gine gin mo keken okato ko i atudu, ko i gweno, ko angagi, gweyo cut. Tutwa ingeyo Waromo wacci ni lweny gire okelo ayela i kit ma megwa, lweny mubedo tye ka eni. Ento bene. Kit yang con bene onongo kit ludito mukene tye ba, ma onongo pud lweny-nyi peke. Ludito mukene bene onongo kitgi tek ma gange bene pe ngolo. Ma dok kit moni matek kato ma dok bene pe dong iniang tyen lokke-ni. An wiya po kit ka bed dong ingeyo gire inge lweny, ento dano en ma an angeyo ni pe oringo ocito ka mo ma gwok koni giwaco wiye oballe gwok pi trauma gwok me lweny gi ngo gi en tye ayelle. Ladit i caa ni ka in ingak mere dong ki iteng yo keken ma icako ciko yo gange nye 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 cung kenyo ibino gange ka timo ngo? In latin anga? Eh? Wur anga? Meni go, ci dong lwagi penye eni nongo tye ka a tye ka bino ma in inongo bene nongo kit latin tugi dongo neno wai o le kodi kwo eni ba yam obedo ka ma en ci to dongo kede kite to dongo kede pien ngeyo ni system tye pien kiwaco ni In tekwaro, ka in imito nyutone bot latin, omyero inyut i yo ma nongo in ikwo kekeni. I kit yo ma nongo inyuto bote ni omyero en okwo kwede dok omyero en o adopting dok bene omedde kwede anyim ma nongo tye ka coro legacy ma mege cito kwede anyim. Ci ka dong ikelo moni maracce-ni, ci dong nongo dong doko bal bot latin. Ci omiyo ka latin kono oa ocito gange, en dong oneno gweno okato, oneno atudo okato, oneno gine dyel okato, gweyo cut. En ka ma eni en gin ma obitimme. Ci inongo ni nongo dano dongo ki kodi wic moni ma nongo kinongo ni gin moni ma kitimo marac calo gocogi ngo gini gero i rwom ma lamal eni pe dok tye gin mo marac tutwal. Yelo keny tutwal ka in ineno. Kit mukato leco, neno, kit me gero ma nongo dong okato kakare eno-ni weko pol kare gang tugi bedo marac. Obitima kica ka ca gwoko nyo ngat mo dong okelo point eni wiye ati. Omiyo kit danne i community nongo dano dong mere dong kwo moni eni town center ee town council ee kono gine ni eni town ki city dong bino koni iye dong ka imedo ki li eni nongo dong ibalo weng ineno nongo dong inyweno ma dong winyone bene pe mit now Jami mukene ma an aneno calo kelo gero i paco ka dong oo i kare ma lacen ma nongo mogo dano dong tye ka bedo i ot ene jami mogo calo rune tutwal rune tutwal i kit me bedo i ot ma nongo pe iniang kit lawoti maber. Wun dong wucito kwica, wucito calo iwacci gine, nongo dong wuketo en kita gene ngat ca wacci ni, Kong dong ye mere ni Lubanga tye-ni, ci dong wucito mere dong kacako dong bedo. En gini eni pol kare aneno dano tye ka tic kwede bene wa i kit yo me lok me bedo i ot. Gin giketo mere niye dong ni Lubanga tye, gin gibicito mere ka cako bedo i ot, ci dong jami weng obibedo maber. Gini eni in io Cok kikome to cako maki pien mogo inongo ni nongo orwone kikome eni dong tye jami mukene ma dong pe tye kakare dong tye ka kati madwong ma konye bene pe ma in inongo nongo pe gin ma in onongo ingeyo ni omyero obed tye pien dano eni weng odongo papat ci wek koni dong kicak temo yubone ka kenyo mogo dong en ka ma dong gero ki nga gini cako kati iye ma dong maracce loyo en kite nanen ngat mo owaco ni lutino En aye dong to doko lum ma nongo obideno can ki i kom lweny pa lyec aryo-li enoni. Ineno? Ci rwone twatwal. Ki dok bene, keny mogo en ma kidiyo adiya-li eni-ni bene pe bor twatwal, poyone bene pe bor. Keny mogo ma kidiyo adiya, aa, in myero icito i kom latinni. Onyo gwok bene iromo diyo bene en mo ni, aa, in icito gine. Nyo gwok inongo ngat mo ni giwaco, ee, wun dong wubuto gine, in dong ibuto ki nyara. Myero culuk dong kitero nyako kunu culuk kono ngo gini egini ci mogo po ni nongo ocako bedo ento nongo pe oyubbe bene gin oturu atura ci koni dong mar mo bene onongo peke gini eni ibinongo ni dano bicako bedo ki gero mo i ot ma konye bene pe ki dong mogo en ma in ineno no. Mogo mogo bene nongo kikwanyo calo a kiwaco ni aa Jimmy dong aa bedo pa Jimmy ka Ulaya ka can kong dok gine Jimmy kong dok kit dong kit ka pe ki pa dibe kany kong ginongo mo kong ki madi pe kit dong palo gar kenyo kong kiting kidiyo i cing Jimmy. Eni mo nongo cawa keken Jimmy bene peke ki ngec mo keken. Ci koni Jimmy pien ni gine bene pe mito wi Jimmy dong cito tuge ineno. So ka otugo ge nongo cawa keken dong donyo wa i kom litino. Ci nene eh koni en lok mogo ma dong bino atata ni dong nongo ineno lutino calo gin mo gionga giagweya giango abaya gini ineno mede bene nongo abaya tye kono ni ineno ci dong nongo jami ne dong odoko dwong dwong mo ma pe tuko tuko ineno ci mukene bene watye ka neno gem aneno ngat mo dong oloko iye ci pe amito anwo awinyo calo iwacci ngat mo oloko i lok kom gem ki dong tye to atura bene mukene ma bino in inongo mogo Lunyodo man gicito gicirwenyo nyo gwok en to mogo ma kati mogo iwinyo accident koni ngo gini eni lutino dong lutino deno can lutino doko guji lutino ki unogi lutino mogo cakke ka gudongo gidongo en kit kwir moni ca ma nongo tye i cwinygi me can ma gin gideno ni. Paka dong doko kitgi bene ka gin gudonyo dong gikubo akuba dong be giwaco wan wadeno can ma be pol lok ni wan wadeno can ma loyo ma in itye iye ni ci nongo gojo tye lamal pe dong me pwonyi igoyo me temo neko aye ma eni gin mo ma pe ber. Aneno bene jami mukene tye waneno i kare mo i kare me kam Kikelo project en obedo en obedo AMREF gukelo project me tuco pii kam ento co ki mon ma iye gutugo ikwero project ca lumuku kicako tuco pii pi tyen lok ango? Piine kiketo iye gin ango ma gitye ka tuco kikelo bot dano kakeny-ni? Ineno? Pingo kirido dano arida ki pii? Lok mere madwong ma in iwinyo ca okene bene konye bene peke. Kare man ki yung icel, pii mabor-ni onongo konyo laco ki dako i lok me cam kwaro. Pien lutino ka gurune gucito en aye girii kuca-ni ka eni nongo kitye ka ywayo taa. Ineno bene? Ci inongo ni En kodi jami mogo caro mogo ma kama eni-ni ka ce inen access-se pe tye ka bedo maber tutwal, weko koko koko bene bedo i ot pien laco ingeyo dong cawa kene niang jamine tek, lutino bene tye pe romo lok, jamine weng dong etwako atwaka, ee dako bene tye kenyo gin atima bene pe, oneno wangwu dano dok oger you just become wild ineno wee. Ci eni pi lok acawa obitima kica pi lok acawa dong pe amito adwelling iye marac tutwal dano dano oloko lok madwong aporo bot mukene bene tye co mukene ma kitgi nongo tye en lok me goyo dano Aya, mon ene bene aporo bot a iwinyo an mega ni pe goya. Aya, gojo ni be dok iyweka, kong ine kong. Gojo ni be dok iyweka. Aya, inongo dako ni tu bino robo cware wek be mega ogoye be ecit ki gi aboka i kin i kin mon wote. Ineno i kin mon luwote. No, wek ki robo robo cware ma moni Gudo wa gene nge cware ka man ka man ka man gam da gam da gam da gam da ineno ke nyere pe tye ka ye eh, lok nyere olingo mot ento dako ni no tye ka mito be en olo to ke bil be en odo ma mon nyere wac ki cog gi goyo gini en be ke bil ci kone in yang pa nga lutua ineno Eni acwali pe omyero obed ka man ni. Ci acoyo no mere mogo tye kenyo ento kit gum maber bene dong pole dano oloko iye liweng ma ma eni an amiti awac dong kun alulu ni. Wan i i Acholi i kumalo me Uganda i calo kaka lwo pien ini tara pa lwo. Ojone wabedo wunu tara. Tim me cilo eni waweko mo keken pe oa ki yung kakany koni gwok onyo oa ki Gulu onyo oa ki Koc onyo oa ka Mur onyo oa ki Lamwo onyo oa ka Gago omoro pa dee kit gum gili eni nwoya gini watimo ber pe waweko mo oa ki kany. Pol vidio eni ma waneno ni pole pud onongo gitye ka rabo ki cen. Ka gwok mo ma tye yung kaka ene gwok okato ci dok kor cwale acwala wek nongo adwogi ayub loka eni. Neno? Pien ni wan ka onongo i Acholi yang ka in ituko atuka ki latin pa ngat mo ma in ibino gwoko nyo dok itye ka timo kit timmi mo kadi in min latin in min latin itye ka timo tim marac i kom min i kom latin-ni enoni ngat mo keken nongo tye bene wa ki twero me bino ka mako in ka ce onongo itye ka uno latin-ni rwomme eno kit ma wan muneno mukene i vidio ni me dongo in goyo in cito doto in bene bot cwari bene nyo timo kit gin mo keken. Tutwalle ma nongo tye ka pwonyo in apwonya iye, ento pe me nek kodi ma nongo in itye ka temone calo i kom latinni. Now, watimo wunu ber, wadoko i kit me coka, ma wacoko wunu gin moni ka obitimmeo cutcut-ti. Ineno? I nino mo labongo an, uh, Boda mo gutugo twon lweny mo, ci abino ci acung i kin boda-ni, ci awaco jal odong, pien gingeya weng bene, ci awaco dong odong, angeyo mere dano manok ene giromo timo gin-ni, ci awaco jo dong odong, odong dong kadi ceng okato i koma, ci dong wun dong wunen kit ma nongo lweny rac kwede. Abino awaco botgi kamani i leb me juk, ci gucung. En luneno li ena mukene ongenyo ko lak ko wok ko ngo gi ena gitye ka kuro neno mada ni adoko latin angato moni kong be pe dong atenyo gi nono olo to ngwiny cet gi be onongo gire leb mo manok ki iye ca eno ni ineno pien sincerely gin ma joni gumako ba jone eni ni no jami ma joni gubineke kede Ngat acel okwanyo bar mo madit ka ma en ma tye ki cuma i iye, ma onongo ka onongo ogo jali mumak wiye onongo ka ocito wa i to. Ento ao pi poa me juk ma dano juko kwede juk, abino ci jo-ni guweko lweny eno-ni. Ci an atamo ni wan wadoko wunu i kwo macon ma lweny kicoko cok. Omiyo kadi nino mo abicito i lango, aa lango bene dong dano oballe ba. Kwica ka icako mere lweny idongo mere lweny idongo bun kenyo ngat aneni pe. Nino mo atute ki juk kwer paka aweko jo-ni ma an aye dok abedo ka weyo dong abedo akwanyo kom ki i kingi wek olo to gudonge dong be maber. Pien onongo ajuko jo-ni okwer, abedo anyiko mere en jami mogo ma koni balo mere space botgi me me dongo buni. Jo ca ajukogi pi dakika pyeradek kwe. Ci legana madit kit ka bed aduro lok tutwal, wadoko wunu i kit me coko coka ma nongo wa jami maraco pe walingo wunu iye, wajuku wunu cutcut wek pe omedde ocit anyim. Ci ibineno mot mot calo Acholi, calo Luo, tekwaro ma megwa obicako dugo ki i kitwa, kita wakwo kwede. Ka wadoko, ka watimo kama eni, ci nino mo wabimato pige, mano dong cwinywa yom. An apwoyo matek. Ber twal, ber twal me adiben ikelo lok mabeco adada pien pire tek ni waniang kit ma gangi tye wot kwede kenyo. In ka itemo juk kwer ca mukene bene ibwoto pien in pe omyero dok iwe lajuk kono kilwongo ni ngo lajok tunge ki remo kono otimo ngo kite kiwaco kwede me weko kany ingeyo kit me porone maber. Ka inen gin gin na kelo bene ayela i kom in ca mukene, idiro bene but nongo ka itemo pe dong ibwoto kite en kite ominwa Diben otemo kwede ni. Aneno ominwa Alfred odonyo ni anen ci dok en nongo gin tic kono tic nyo network ongolo en okobo en oko but pe balo. Um, Lok matin-ni, waloko gire lok mapol. In ma woko kenyo pud itye mere ki coyo coco ma ico oko weng, pien pire tek ni waniang ki tung bot in. Ca mukene nongo wan ma pe waniang angle ango ma lok eni tye ka bino ki iye weko tin dong tye ka doko tek kite eni wanene ol to pien ka ka wawaco in ngat ma iwinyo lok nongo ca mukene wajuko in nyo ni itye piro ngat mo i cwinyi ni akur kong piny oru Ngat ka piny oru diki nongo wiye oko. Pol dano angeyo ni ka nongo gubuto piny oru nongo wigi opye ne adiki dong gibedo nongo gibedo lworo but jo mukene gimako lok i cwinygi gico bene in ne ico ni inongo nongo obedo i doggola te kuri ni jal bino watyek ma lawor ni eno pe cwiny maber kulu but in ma itye woko kenyo ka ce inen kodi government tye ka timme i area ma megi ma itye neno ne watute unu me neno kit me konyo ngo ma tye ka timme eni pien ka ce waneno anena pe bedo ber tutwal. Now panelists waloko lok gire wamedo omera Cesar bin imed bin imed ma tye wek pien lok eni ka wabwoto ka mo weko jo mukene waco ni a kiloko giweo ka ma mega ni pe kiloko so ma mega ni ber nongo bin imed wek nongo wagur pung wagur cuma i wi gini otin me agiki ma ka giko ogik oko bene maber. Ya, an amito mere, an amito mere nwoyo ne wiye wiye ni i kom lok ma wan owinyo ki acel acel eni o ducu terowa i lok ma naka nene an acako kwede ni ka mo keken ma in ibedo iye gwenyo lok bedo tye ka mo keken ma in ibedo iye poke pa tam bedo tye Ka mo keken ma in ibedo iye, ka mo ma in iwacci tam pa dano rwatte o ducu pe, myero wun wuyub kit me bedo i ot aye ni wan wamiti wabed kuman. Tammi orwatte, tamwu pe orwatte kedwa, ngo ma myero gitim wek ginong yo ma romo wot kwede anyim. Gin ma kelo gero tye aryo. Me acel, kit ma ngat moni odongo kwede. En in kit ma ngat moni odongo kwede, ka tye ki alternative mukene ma en oneno maber, iyero en moni maber. Ka peke, obigak en ki moni ma en ngeyo ni. Ki me aryo, gero mogo tye ma kono iwaci kono lok ka cente peke i ot, kono ngat moni pe timo ngo gini. Lok ada, kadi wa jo mulony ma gitye ki cente, litino pud nongo can. So gin moni ma iwaco kono peke pa cente kono tye pa cente ni is one part ento ka in bene ineno kadi wa ot pa jo ma olony teke dong latin ma mine pe nongo can somehow ci ngo ma tye i komwa wan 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 dano kong in general so gin ma an amito waco ne ni mere ni waye ni i ot ma dano bedo iye ni gwenyo lok tye jami mogo tye ma nongo tam opokke iye dano ducu bino gi gudongo ka mapapat but en ma dong wun wuketo i ot acel-li myero wun wunge ni jami odongo papat tam mogo romo pe romo pe romo bedo marom ento kite dong kombeddi watye eni yo maber ma loyo en aye me gwenyo tam wek giyub ka ma nongo obale iye. An atamo ni summary na lok ducu ma in ma wan oloko kombeddi ducu wangeyo angeya ni bedo i ot dong pe kibino ni bedo bedo ki kuc dong ni dano ducu obed dong tam ducu orwatte tam ducu otimo ngo eni eni pe twere i kwo pa dano calo dano adana ni tam tam gwenye tam bedo papat ento alternative me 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 jukone pe lweny nyo gero niange gitito lok en aye aweko waci ko itam ko ko inen kong ka ma nongo jami ma kit egini tye tye iye ngat mo Christian owaco lok me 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 ot lega I mean ot lega i kare ca kit nongo giwaci dako kinyo me kaka onongo protection tye kom kare eni kadi inen jo ma gucito gunyome i ot lega woro moni nongo tye ma giwore kwede gilego kacel gitimo ngo kacel ki nga gini ol egini ducu yubo kit nyuto atir ni jami moni tye ma kiyubo ayuba me wek wek dano obed maber pe ni tam pa dano ducu tye ma watamo kacel pien wabedo i ot acel eni pe timme. Ento kite wun solving kede pe myero obed lweny nyo gero. Yeah, um, aneno cing tye malo. Mami, med kong manok ka dong Sister Joyce obino gene. Mego dok Hello? oporo do. Po, oh, mego tye. Mami. Atye. Eh, no mera mito wacci gero en ma iwinyo en kiwaco gero bene pe dok gero mon be ki co keken ka jo mukene nongo cwiny me gero ma mere ka obino ki wiye ni ka rac lakone ka bata i kite pa dwe weng ka bota mere tye i kome bene twero ni ye dwong ma an aneno ma an aneno bene ma wun bene wungeyo ni timme wa bot lumok cik dano en ma wayerogi ki i gin mapatpat i district kono kwene mapatpat me cito i parliament wun wuneno gin ma ger okelo joni o kuca kun gin aye myero ojuk ni dano pe otim jami ma kumeno gin aye dong cako gone i parliament meno gin ma ger okelo ci ger pe ber dano tye ki cwiny mapatpat cwiny me gero tye i kom dano pe wan kono acholi keken bene kaka weng ma ka ocek dong oceko bene ma ka ci wan dong dano madongo kikelowa wan lubok cik wan watye i palamen kulu waneno lok i mot-ti pe ineno ki lweny ma nongo kom otur gone ca pe yenyo ci enoni kit kwano gin ma gero kelo ci ka wun jo ma winyowa bene ci en tam ki lutelawa ca-ni pe dok gunyut caro tutwal i palamen bene gutimiwa kong kica wa lutino bene nen i ot can ot cik-ki mene ka icito ilwenyo mere iye o ibalo nying palamen no aneno calo kani joni eni lweny mo i palamen pe ki lwenyo ki dog ki lok alara lok matek ento acoli botwa kuca mere lwenyo kom acoli acoli ki kome ci gero gire ticce dwong ba lutine gero pe ber gero dwoko bedo rwomi piny woro bedo pe i komi ka bota ka bota mere ciko kombeddi weko pe ibedo dano pa dano. En awe agam ki kom ka kenyo kong pien ger pe tye i ot pa co ki mon keken ku tye bene wa wun wuneno i gang tic. Ci ba agiko kany. Ber ber tutwal ber tutwal pien eni iwaco maber pien waneno kit dano owiro owire kede wi table i parliament kwe wek dong pe wace en weng nyuto ni pien ka gin ka gin ma wakuca ni gitimo kodo ci wan ma kanyi kono watimo ni wan dong wapye dok kaco bene lamera Joyce ne tye mito medone bedo medo bedo medo lok eni waloko waloko tin maber watyeko. Gin um, amito bedo manok pien acel dong mego okwanyo loko en ogero i gang tic ma amito wacone pien gero i gang tic kit owinyo mama owaco ni weko in tutwale ka in won wod wod business enoni ka dong itye iger i kom lutic ma megi ci inongo ni lutic pe tiyo maber pe kelo iri dong business bene pien lutic cako dawo i kom jo ma bino ka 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 ngo ka client ma megi ma omyero gubin gu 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 gukel cene i cingi ci inongo dano wa ka gang tic eno ni an pe amito cito otel eni pe amito cito iye jo ma kunu ni kitgi raco pe gigwoko dano maber kun nongo in bene latela me dog tic bene itye ka ngo itye ka tero lutic bene marac ineno dong gero en ma wuneno wan aloko lokke tin-ni ba jone Lukaka an amito an an akwayo wun akwaya ni wan weng acel acel ba watye ki giniga wan acel acel guni weng whether in ocol in muno in yelo in ngo you know, dano dong pe gitye dok dano itye ki gero ento in itimo ngo ki gero ni ni hmm? gero ni ni in itimo iye ki ngo Tye i gang kwan kombeddi, pol cukul weng, cwinya yom mada Caesar me waco ni i Uganda kombeddi cik tye i cukul, lutino myero pe gibed ka goyogi. Kom lok ada, lutino ka obalo gin mo, punishment me gimiyo ka cito gang kuca, ci ojwer mere piny. Onyo kadi oo bene late ma pat ki gero gimiyi bene iywe dyekal. Onyo ibedo peke i gine ka i lobo ma woko giketi in keni i room in keni. Tic meno ma nene omyero wuti kacel wun ki lutino luwoti in iti keni ka nene dong onongo pe inge imito penyo lawoti dong ibitwenye kede keni. Meno punishment me gimiyo. Ento pe me bedo ka goco ka goco. Ineno? Dong ee, gero wanenogi i yo mapat pat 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 i gang tic, i gang kwan, i, i, i family, i gurup ma in itye iye nyo community ma itye iye. Gero mukene ma bino omera eh, Diben owaco, Bernard owaco. Gero moni ma tye gi miti me jami-ni. Kit iwinyo Bernard owaco ni dako moni nongo lawote oboko bote ni jal an ka amito gin moni acito ayelo cwara matek lworo mako ci mina gin ma an amito-ni. Meno en aye bene gero marac ma in inongo ni balo ot-to. Pien ka in inongo laco ma pe ladar ma pe mito lweny ci dwoki ogangwu. Ineno? Ci nongo in dong ot ma yang in iyero me bedo iye-ni ocito dong ci ngo orwenyo. Ci adadane ni tye jami mukene, miti mukene terowa i gin marac. Miti ma in ka ineno Dako pa laco moni tye ka timo gin maber, in ibino ipor bene deko ni omyero otim. Ka dong dako dong owacci a wan potwa pe paro, icako goyo dako agoya ni pe niang jami, pe niang. Meno ducu weng gero ma anongo miti me jami okelo. Ki dong jami aryo ma pigi tek ma an amito ni awac kombeddi ma lube ki lok me gero eni nyo kuku kuku ma tye. Gero me ot ma kelo dong peko ma gilwongo ni domestic violence meno gero ma kelo to, meno gero ma kelo apokapoka, meno gero ma kelo kec cwiny, gero enoni omyero wanenu wunu maber mukato kakare pien gero enoni pe gik i kom dako gin ki laco keken gero enoni cito mako wa lutino kelo cwer cwiny bot lutino kelo mental problem bot lutino nongo latin dong wiye pe tamo maber pien wone gin mine gulwenyo marac nyo mine wone ogoyo oturo bad mine meno kelo kiniga ma rii nakanaka cwiny latin onyo latin ki kiniga ma en oneno wone goyo mine ci kikwanyo twon min yen mugoyo wi wone neko Nongo okelo giciran madit i nyim latin, okelo peko i dog ot enoni. Meno jami calo enoni o ni weng omyero wan wanenu ni gero kelo peko, pe kelo kit yweka mo, dok bene pe kelo deyo mo ni in kori tek onyo in ingeyo piny iromo goyo adekoni ijuko dekoni ki lweny onyo in iromo diyo cwari ki lok me lweny pien imito ot madit cwar lawoti tye ki ot in bene imito cwari obed ki ot. Situation pa dano tye papat. Minwa macalo mego Rose owaco kenyo wa i pat pat ru pat pat pa ngato moni eni nongo tye maber mege nongo pe tye mege bene ter mo mot nino mo bene biru bote maber pe in ipore ki lawoti ni okel peko i ot ma megi ki gero mukene ma an aneno en aye kombeddi ma dong tye very common onya nya mo botwa i pacowa ma odok botwa i lwo Acholi Lango. Jai lutino lwenyo i kom ludongo ma nene pe mit bong woro. Taa maraco ma lutino tye ka matone kombeddi wa jo madongo bene jami eni ka dong in ibilo balo wii kanyo. Leb munu lwongo ni chemical imbalance. Gin ma jai timo cito ruco adam wii moni maber ni dong in dong wii bedo yenge kuman. Ciki dong wii ocimo ni cit igo ngati goyo dong agoya. Tiki wii dong otamo ni ci but i di street icit dong ibuto abuta. Tiki wii dong otamo ni ci kwal gin moni dong pien dong adam moni ma kwiri ma myero in iti kwede ni an ka acito akwalo gin mo bot Jimmy nen marac myero pe atim enoni. Eno nongo dong pe i wii pien dong nongo gin ma in chemical ma dong iketo i wii ni oketo gin ma gilwongo ni imbalance wii is not balanced that's why gilwongo ni chemical imbalance wii dong pe tiyo maber ci an alego lutinowa ni jai man marac ma dong oywek gang kunu mada ni onyo i wi lobo lur pe bene gang keken ko kong dong ginen kit yo me weko wek wan wabedo wunu dano adana Kongo moni ma dong gimato marac tutwal ma myero ibin igo odeko-ni omyero wuweko wumat kongo me namo. Kongo bene ka wun wumato ma bene min latin tye wumat bene kacel wek yomcwinye bene obed tye botwu weng ento ka dong iweko min latin angec. In igujo aguja kuca igoyo dong gipok join idwogo dong gang but but ki min latin kunu iyi oyeng ma min latin nongo dong otedo alot in dong cwinyi deg alot en aye icamo iyengo ineno ibino igoyo min latin matek kelo cwer cwiny bot min latin balo oti-o weko in pe ibedo dano ma dano biworo pien nongo dako oringo oweko in ibedo dano macar ineno ci eh, jami eni me neno waloko ki eni pigi tek ni omyero wan macalo lukaka Kaka mukene gitye ka lokone ki lebgi, wan bene watye ka lokone ki lebwa. Wanongo ni pire tek ni wapwonye wunu kacel wek jami ma wan waneno eni okel deyo botwa i paco ma megwa, okel i komwa deyo. Ki dong gin acel ma, ma, ma pud nongo pe aloro wek awac en aye ni lutic, lutic ma wan akelogi i paco, tutwalle ma mon nyo anyira matino, Program moni ma lawor ma wan waloko iye ni latin mo ma kibedo ka goyone marac mada ni vidio moni ma kimako ni kit abedo ka niang tere kwede en aye latic lawote mumako. Wan macalo lunyodo ka in ikelo latic gang aloko dok anwoyo abiwaco dong lok eni nge kong mono kit ngat-ti tye nining latic-ci kite tye nining Ngeyo tedo maber, ngeyo dunyo ot maber, ngeyo miyo cam ki lutino maber, ngeyo gwoko gang maber. Pien latic in dong ikelo gang kenyo ni imito dong otim jami weng. Latic eno ni obineno ni in imine dong tic okato. Lutic mukene pe giweko ginino gicito ka nino wa ca abicel me dyewor. Myero oco ca 12 nyo 11 odiko con me neno ni iyubo cai bot lutino iyubo cai bot won oti wa ki in weng pien in mogo nongo dong gwok bene ne itiyo. Ci dano ma wan wakelogi i pacowa pe bene bigoyo latin agoya keken ka ma laco ni nongo bene obuto ki nyer madit oko. Ka dako ma latal bene nongo obuto ki wodi eno nongo okelo twon cilo mo madit mada i paco. Ci wan macalo lunyodo nyo parents let us be vigilant dano ma bino i gang botwa dano ma wakelogi ka bino ka miyo kony botwa onyo even kadi wa wadi wat ka kite rac ka itye ki lutino i cingi itye ki family i cingi onyo kadi mamani kadi babani ma dong tye goro myero gigwok inongo tye ka pwodone eno ni an ka calo an ni aryemo pien gin ma obitimo kombeddi pe timo affecting an keken wa ngat ma tye i cinga ma gitye ka pwodone ni wa latina eni ma gitye ka goyone ni kwone dong romo balle-o pien gin ma nongo dong latin oneno okato ki iye dong bedo okelo mental problem i wi latin kwo ma dong en bibedo kwede tam ni dano weng bedo kumeno Dok bene bikwero in lanyodo ni in ikelo en i cing latic ni onywar en, neni bene dong ni in pe imare. Latin bene dong pe cako mari pien neno ni imiyo ite atwom through ngat ma in ikelo ni omi ticci pien nongo wan wangwa pe ka neno ngo ma latic tye ka timone ki lutino paco. Ci lutic ma wakelogi wangeyo kitgi dok pe bene waterogi marac Myero iter calo dano me ot peri kenyo wek en bene onge ni in imaro en, en bene omar in ki lutinni, wek jami ducu ma timme i otti kenyo timme maber ma nongo en cwinye yom me tic, in bene cwinyi yom ni latic tye ka tic maber. En eno keken, an apwoyo pwony pa dano ducu weng, apwoyo tutwal. Ber tutwal, ber tutwal. Ma, ma pud pe akelo lamera Rubina, ingeyo iwaco lok me jai eno eh, story mo tye ma wa nyim nyim mo tye te lebe tye odwale lakite moni tye i kin gang botwa yam con kuca no. Ka inen tye mato taa, ka tye mato taa pe gene pe, pe mar leyo taa ki dano. Ento ka ibino alego taa bote winyo ni ah eni eni taa ko eni cai eni cai lwongo ni cai mito dano mito dano pe ogam me cene en en tye mato jai en aye lwongo ni cai. Iwaco lok me gin kelo tic i gang ki jo mukene tye ma gua gitye ka tic bene i gangi pa dano en ni um, gin me awac me cwer cwiny bene dok iye pien tye ka timme mapol adada ma Ca mukene ka waneno ga mukene ma tye wiro wi yamo miyo lewic bene ada kelo mako mako dog dano pien vidio mo acel tye ma tye okato i yamo kobedi inge watye ki lutino anyira mapol mada ma gitye ka tiyo i lobo pa Arabu kobedi ento tye ma megi i lobo pa Arabu tye mading tic ma megi situation ma megi pe tye maber kulu ma joni tye deno can i yo mo yo mapadi padi ma lit adada Ento inongo ni gang kwece ka gin oa iye ni gutamo ni ka gibino i lobo pa Arabu gitiyo cente wek ocikony nongo. dano paco kony lutino omege pol omege obwot lutino gang kweca ento kobedi vidio mo acel tye mukato woko ma pe abikato iye dong tutwal but nene lik laco okelo dako mukene dako ca ni tye ka pwonyo lutini latin pa anyeka-ni ki kwo tye ka timo tim me cilo mo ma konye pe ci omako bene ocwalo ni in aye itimo ne itye ka tiyo cene woko nen ngo ma lutini tye ka training pire nene lit ma tye ka nywaro lutino i yo me buto omako cal pa lutino ma tye ka buto ki en nene pe mit eni ka ce vidio ma kit man ka oo in cwa dako eni ineno ga ma kit man in neighbor ma ingeyo dako eni kodi dano ma kit eni omyero pe bene kono ki peny twergi bot ngati mo ked community pi keken ni oneno omako kodi dano ma kodi eni ka olwongo police dong obino guter gi iye pien ka oling ki kodi ga kodi eni in gin ma neno pe mit so ga kodi eni tye ka time i but lobo mapat but ka onen dong tye ka bino cok ki gang kodi eni ki wek mac ka bino cok ki gang kicito kitongo line ki cen wek ngo gin ci kicwinyo mac dok cen en kit ma myero wan waneno kwede eno tye ka bino cok cok o i gang ngo myero gitim wanen ni wagwoko arem mego obedo maber pe okato tutwal kodi tim me cilo egi ni lamera obino Ne wek miyo omedone, sorry, an dok akato ki mukene pien lamer Joyce okelo gin mo ci opoyo wiya en lok en ci atamo pire tek ni awac bene gingeyo ngo ma tye ka timme. Ajoli lamer obino. Ber apoyo tutwal. Um, an onongo atye ki lok aryo but acel dong Joyce oloko lok kom jai pe dong abimedo gin mo iye. Ki me aryo en aye amito loko lok me tela, rwom me tela i dog kaka. Gin ma an atye ka lokone ni gin ma an aneno tye ka timme gang. Kare ma peko obedo tye dano obedo oko i kam for a long time. Jo mukene Lubanga oye leko wigi kicwalogi i kabedo maber ma nongo lutinogi okwano. Ki jo mukene gubedo unfortunate pe gucito i kwan ento gubedo mere i camps kunu gugwoko kwogi nio kombeddi piny oyabe kuc moni tye piny opye dano odok gang. Ci inongo ni apokapoka ma tye tye ka kelo to, tye ka kelo adegadega i dog kaka, tye ka kelo lweny en aye gap me kwan ki lutino. Jo ma dong kono gukwano gitye dong loya Ngatigi mo keken dong omyero bed pe giyel. Kadi kinge ni ngat eno otimo bal, pien ngati dong tye loya, ngati dong kono ngene ki nga. Eni gin mo marac ma omyero ginen ni kijwayo oko ki i kaka. I community kulu myero gulweny i kom gin eni. Pingo ni ka in dong ngati ni mo ki dog kaka en pe okwano, Wun dong omyero wubed wuker akera i kom dano. Lacwiny yam pe bedo kumeno. Ludongo ma bene dong kobedi gitye-ni pi lworo ma dong gitye, ludongo dong loko lok goba wek ludito pe ngun nguna. Watye ka pwonyo lutinowa nining? Pien watye ka lworo lweny, watye ka lworo boxing, watye ka lworo mak. Watye ka lworo ni koni ka lok dong oo i koma anga bicung i koma? Myero icwak gin marac. Itye ka neno ni an lutinona pe okwano pur eni kadi pur kono anyogi nyo nyim nyo bel nyo kabir nyo pama pe konyo gin mo. Ento jo ma dong gitye i offices madongo ego-ni koni itye lawyer koni itye accountant madit, koni tye cao, koni tye offices mukene ego-ni pe dong in iromo pore kwedgi. Now in ma dong in itamo ni rwommi dit tye dit tutwal-ni in itye ngo? Why no man is an island. Ka dino maca dong in idok gang kuca nyo ito ki lonyoni ni ibwoto jami eni weng anga obiyiki? Ka in dong ipiko kwir marac i cwiny lutino, ce koni in dong ito, nongo ineko dog kaka eno-ni, pien lutino dong pe obiwinyo. An kacalo an eni atye dong dano madit-ti, lok mo keken ma dong utmegina dong tye ka mito lok dong adiyogi pien aneno ni an dong rwom madit. Omyero dong giwiny loka keken. An aye dong omyero atir, acim ngo ma omyero kitim. Ngat mo keken ma myero kelo kit lok mo keken, an dong pe aye. An abedo anga ma pe amito winyo lok pa dano? Pingo pe atye ka woro dano? Gero eni ma an dong akelo me gengo ngeya ni pien amyero abed in control of jami mukene. These are jami mukene ma myero ginen ni gilwenyo iye. Pien ka pe watye ka piko kwir maraco i cwiny lutino. Lutino dongo kwede doko generation curses i kom lutino. Kombeddi differences gap ma kobedi dano tye kwede gang kuca jo ma pe okwano eni-ni pe oa i mitigi circumstances aye obedo tye jo mukene lunyodogi oto oko ngat omyero ocul i gang kwan pe jo mukene piny ocito ci diyo yo cene ma onongo myero oyabne pe oyabbe ento meno manok ma tye ka yele kene nyo dwan ma tye ka lok dwan me kwiri me pwony ma nongo kinywalo kene-ni tye. Wumi kare wa ngat eni oket lokke ni ka maleng, oti kwede me jingo kaka, oti kene me pwonyo lutino mukene matitino ma gitye i kin gang ma mukene bene pe ongolo wa i dye taun. Ento in ma dong itye wa i citi kono ia icito kono wa abroad icito kono wa kwene idok gang imito ikel twero i kom dano in ibedo anga? Pien itye ka pito kwir marac, itye ka kelo kuku kuku Mini bene nongo kuman nongo dong ojenye o calo min gine gweno lyec ma nongo dong okero bwome kuman eni. Pe dong mito ni jo mukene dong owiny lok. Wa ludito bene gineno ni aa mego ni ka igudo kon wode jo mukene onongo kono. Eni min kaka kene. Ci aneno ni lok eni myero kinen matek. Apokapoka ni ngat okwano, ngat moni tye i rwom madit, ngat moni kono kimiyo twer bote. Dano weng obed marom, dano weng owiny lok, dano weng obed ki woro. Ka woro bibedo tye, ci inongo ni dog gang bene bibedo tye. Ka dano biye balgi nyo in itimo gin moni, ye balli. Ye bal en aye nyuto ni in ngat me tek. Pien wek in iye balli, nongo in icito ibwone-o. Dok inyuto bene ni in dano ma igenne, in dano ma iwore. Ineno? Ci inongo ni dano kwanyo yo ma megi-ni. Bal pe obedo ni to gingolo i wi, ento gin marac ma in itye ka timone-ni en aye kitegi, omyero in ilokke. Ka inongo ni ilokke, ineno dano cako wori. Ki inongo ni ilokke ka di ma gin mo otime marac ki wai ngadi otime wa aa ngadi kwo ngadi ka otimo bal ye balle ento ka in dong pe iye gin eni itamo ni myero dano otim meno dano myero obed ki gen i komi ni ci omyero wanen wunu wabed jo ma jo ma bwone humble yourself humility is very important ibibedo lanyut pi dano mukene pi kaka lung i community ni pi lobo ni Ineno? Kadi ka lok moni tye ma kilwongo iye, gingeyo ni aa, lok dong ka tye ni, ka ngat obino, wangeyo ni lok dong otum. Pien dano winyo lok dogi, dano woro in. Ci omyero wanenu wunu ni wateru wunu wan weng calo dano acel. Wabedu wunu ki cwiny me neno ni kit ma yang giwaco ni it takes a community to raise a child. Pien onongo woro tye. Inen latin pa ngat moni calo megi, ci inongo ni latin eni bene obiwinyo lokki. Kare mukene in disciplining latin, ibicito ni ka in iweko itero lok eni bot mamani nyo babani ci bibedo marac. Ka iwinyo lokka juko, ci iwinyo latin moni bene winyo lokki jukke pien nongo in dano ma itye matir i kwo. Ineno? Ci an atamo ni gin ma onongo amito medone eno, an apwoyo tutwal, apwoyo lwak ducu ma wutye ka nenowa, ma wutye ka winyo lok matin-ni. Ka onongo ni in ngat moni olo lacen, vidio ni tye recorded pud iromo dok icito ingiyo. Tim ber, bed lanyut, bed calo tar pa lwor eni-ni ma tye ka menyo anyim wek pe iwot icol piny. Atamo ni apwoyo tutwal. Ber tutwal, ber tutwal. Omera Ben, aneno cingi tye malo. Bene i kome in dong wabicito aneno nongo yweo manok ci wadugo waneno ka waromo medo kwede pien dong imiyo maber matye-ni. Okay. Uh, na dwana ci ko dong tye winye ce? Tye winye, tye winye. Okay. Uh, mito apwo tutwal uh, panelist ma pud oloko aloka ni lamera. Lok me jai ma in iloko ni ba, kwan nicakke i ceng cabit. me o kwede lawor-ni. Onongo dong to otimme i citi me Gulu eni nek aryo nek alany. Ma ducu weng bene bik tye en i kit lok me tic ki jai gili eni-ni. Me acel otimme yung i Gulu Gulu ka en ma kinongo kidiko ma dong oto. Ma bik bene tye ni gwoko nyo en mat jai en aye gwoko nyo gutimo pien gugolo wa wanga weng woko neno ci eno ni jami mo otime ma pud dong tye marac loyo i cabit eni ni pud bene tin ceng adek keken ento dong to onen aryo lu. Me acel, mukene ca-ni otimme i laco ma dano-ni enoni giwaco ni obedo daktar ma laco, ot yat laco. Enoni bene kineko. Ento ca mukene ipenyo wii me kite kineko kwede. In dano kineko ki i kin dano ci nongo dano pe oneno. Dong ibino ineno ngat mo ni owoto ka en kineko ki i kinwu li en ma nongo in pe ineno, kadi ka onongo dong rwom mere tye nining, olo to myero in inge kit ma ngat moni kineko kwede. Ci man to aryo mutimme malit ma ducu weng eni lukke ki lok kom jai ma nongo dano tye ka tic kwede marac kit ma lamera owaco nyo kit ma panelist bene mukene dong owaco. Lok me tic ki jai li eni-ni obityeko gango Dano bituko to en to miyo ka ma eni dano bineke i kingi pien mukene man eni ni ka ce jo okene bene gitye ki kwed ma megi ka guniang bene ni ngati eni aye gwoko nyo otimo gini eni pi tyen lokke eni pien remo ki wa i remo gene ba ki wa i remo o lakite mo kenyo bene in lato ni cako lokke i komi eyo kikome. In, in, in lanek-ki, ca okene bene inongo jamini mogo dong icako timoneo ma nongo nyuto ka maleng ni in aye ineko nek-ki eni. Ci ka oo nino eno-ni inongo ni kong inongo kwor dano tye ka culo kwor, ci ka dong dano ocako culo kwor dano neke tumo odoco tua. Ineno? Ci an atamo ni lok ajaili eni wun muti neno wa kenyo ma gwoko nyo otiyo kwede otamo ni eno-ni nongo obedo namo. Pe ber. Nino mo bitimo gin marac tutwal i komwu, pien man jaye gini ini ka onongo dano ma gingeyo lok me ot yat. An bene awinyo ni mogo ka two mogo bino marac i komi ma mito operation nongo dong pe iromo kwo pien nongo kiti gitiyo i komi nining jaye pe romo konyi neno jaye ma nongo dong tye i komi ka kenyo. Ci an atamo ni Nongo ka amed ka kenyo wek bene wun wunge gin mutimme malit ma nongo i citi me Gulu eni ma nongo jami to aryo to aryo muto i kine ka nino angwen-ni en ma pud okato-ni keken. Ineno? An apwoyo. Ber tutwal, ber tutwal di bene me miniwa ngec eni pien pire tek ni wange ngo ma tye timme paco. Eni gima lit adada ma in ma itye woko kenyo Wan myero wanen piwa kenwa kong me cako gwokke kekenwa nen ni gwoko jirani ma megi bene pire tek. Now, loko lokke madwong comments tye ma okati mapol adada. Wacito wunu kong wa yweyo manok ka waduga eni pe ineno ikobe ki kenyo ka pud itye ki comment wot ki coyone. Star ma tye ingete kenyo nen ni di icwalo star eno obino botwa ka eni. Ka pud pe i subscribe YouTube channel nen ni itimo en yoko bene pien pire tek ni wanen ni itye ka neno wa YouTube por kare ki kare wek nongo wanen kit ma yub woto kwede. Pe ikobe ki kenyo wacito i yweyo manok ci wadugo waneno kit ma waromo medde kwede ka eni. Pe ikobe ki kenyo. Ka imaro kongo, pe igo dako. Ka imaro arege, pe iyet dako. Ka iyero dako, idong keni. Ka idong keni, ah, tam twero bino. Imako tol, ito keni. In ka imako tol, awobi wayo, ito keni. Ah, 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 ah. Lok dong tye kobedi, lok dong tye kobedi. Aneno, aneno cing dano cito irgi ci gimiyo golo irgi. Lokke pe tye ka winye, lokke pe tye ka winye. Sorry, en okay. Oh, akwanyo dok gin mapat. Okay, en aye nongo myero oa keken. Alright. Loko lokke, tam omine. In ma woko kenyo ko tammi iwaco ningo? Onyo ka pud peya i subscribe nen cito i subscribe iyo. Ka io lacen kono lok en tye i YouTube kuca tye ma orye weng kore ki kore cak i acaki paka naka wa i cawa ni. Pud iromo dok cen ineno gani weng me o wa i cawa ni bene. Now, kong wacito waneno lok ma a ki bot jo ma woko ka dong waneno kit ma wadugo cen me neno kit me dolo doge ki bot panelists. Kong waci winyo lok ma woko kuca. Nen ni icoyo ma megi oko ma pud peya wakwano tum wek bene wanong kare me kwano ma megi oko ka eni ka maleng. Tam ki miyo amiya, pwony ki pwonyo kacel. Lamero bene kit ma pol kare-ni wanen kit ma watimo kwede ka eni wek wacito anyim. Wapwoyo matek. Apwoyo tutwal wun viewers me cwalo dwonwu yam man dong wacito ka kwanone ki mukene bene ma nongo kon romo agama ci wagamo. Apwoyo tutwal. Um, comment me acel a ki bot Samuel Akena ma waco ni apwoyo dano ducu i tara pa Luo TV. Apwoyo mego Samuel. Man Facebook user ma waco ni really I love today topic. Many African family we need knowledge to make care with children. Take care with children. Thanks for this program. Atyeko kop kanga. Waco ni, as we know that Oyo nywalo Oyo, it could be that kind of people were treated like that as kids and they grow up with bitterness. Yeah. Neno gama, yeah. Yeah, man put ki bot Atyeko kop kanga waco ni such people need help. Yeah. Sudi Nancy waco ni greetings members, it's Alfred. Oce Alfred obino ci oringo ma dok oa o ange no tic nongo tye omako kome Alfred ocwalo mot bot in. Apwoyo. Facebook user man Luwum Odwa waco ni gero. Marrying many wives, producing many children creates conflicts among children, even women. For women, one wife create power over next wife, especially the first married woman has the notion of being first in the compound as power because Jimmy, don't know. Base. Because on actually tradition belief. Okay. And gero can Facebook user waco ni gero can also happen if a married woman cannot cook delicious food for a man to eat every day so that delicious food can be converted, observed, and can be observed back to a woman. Example, if one woman cook delicious food, the other wife will be sorry, Jimmy. With gero over the over the nye over anyere. So Susan, Romeo bot ngat eni. Ma ma timo gero ma dok i kom dek eni. Watimo ni. Dwani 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 pe dwani pe karse. Gini gini eni ba Jimmy Eh. ono myero ono myero pe okel gero ya. Competition en ni wuno tye ki nyeko kono ngo ono myero obed wer ki yet mogo ki nga gini ento pe gero. Eh, nera mo nera mo tye ki mon aryo joni eni nera ociko gini teke ngat olwenyo diko okwany jamine ocito gang. Gero ni dong ociro kwe ociro kwe dong ocako wer ocako wer ocako wer. Ocako wer dong, ocako moco dong ni an kikome, an kiliti ki cwi. Ka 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 kare me pur bino nongo adolo nongo adolo bwoma koma. Ento gioro nongo ayabbe kwede meno yito yito nyeke ba doro nyeke. So there are some oromo turning into fun. Angeyo mere ni bitterness nongo tye, but jami mogo tye ma pe romo dong gine jokone. Ka dong wutye wun aryo, myero inong kit yo mo ka dong tin giloyi dong ye bene ni giloyi. En gin awaco kede en ene keken. Wek obed dong fun fun. Kombe dong gweyo odilo ka dong ni lagwe odilo ko bedo acobe gi pala ca ducu ni ni Arsenal oloyo gine. Dong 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 Yeah. gen ber. We we ne we ne. Kede do ni nyeko cudu we kom gweno no no ngo no caya. Eh. En meno. Oya, Nyere luwe bino ni gitim, luwe ni gitim, jal luwe ni gitim. Yes. Thank you. Man about Facebook user mawaja ni gero. It can happen among hardworking women versus lazy women. So the hardworking woman bedo ger tutwal. Yeah, it's true. Mami, lokke tye ada ni mon ma tiyo matek ger i kom moni ma gin ma pe tiyo matek i kono kec agonyo mo leb mona kakare kono mene akwo. Eh, ngat ma tiyo matek ne bedo ger i kom ngat ma pe tiyo matek. Mami, ineno lokke ni Tic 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 ma rom tic pa ngat moni ka ngat en kome bot tye i ode kuca bedo bedo ne kunu in icako bedo ger i kome pingo in ipak ticci in ma itiyo matek-ki Miyo ba ngat tyen gi pire ngat bedo bedo abeda ni mami in iye. Ma kun nongo lutino bene tye i dye kal kenyo, in dong ite dong lutino pa ngat ca dong obino cam dong. En Ka kit in ngat ca obedo abeda. lakwo wek kong ka in ikwo kwo pa co imito cene pa co aye wek in ipit ki lutini nongo meno in pekoni oloyo wangwa an eni awacci lawota-ni kikelo ki cukari gunia mucele jami weng moko ngano mo debe an ka abino gang abino i kwek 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 but jami ni enoni nongo tye i otta atute pira ka in iwe ijenge ijenge pa co ibedo marac i wi lobo pe iwek laco opit in pite keni bene kong weko piny oloyowa ba ki paco kuca ba mukene obedo marac marac but an onongo atute kena ni akwo maber tutwal abedo dako matek i dye kal jamina weng tye potona tye derona tye gin mo na kek wa kongo bene ka atimo atedo kongona pa yuda weng pong ka ka gine kongona ento jo mukene nongo kongo wac kilwongo ni bii mot pe oyelle pien pe ngeyo ticce but an onongo atimo ci oweko kwo pe oyelle i lobo pe ijenge i kom co ni aka ngate pe pe gimiye cene gimiya no tute piri keni gwok lutini en pa nyikini bene ka camo weko cam weko kwo pe oloye i lobo aneno mapol ba pe alwongo nying ka alwongo nying kur oloyowa ba ki paco pien onongo ngiyo jami weng kikelo ire jami weng jami weng wa cen awaci ki wilo gari ki lawota-ni an pe kiwilla gari pien onongo kidworo ci ka ineno dwor tye lakucel ngol ryeko piri keni we tim gero bino pe iket gero i kom gin na ngate moni ma gwoko gin ngate moni ma en okelo ni ma mito dano onge Yeah. Tungo piri keni ki lutini ki oti pe ijenge. Eneno, eneno. Giwinyo giwaco co mukene co poko yako nono. Nongo kono man te lokke gonyo tin ni ngo eno kono an angeo bene ko kono awaco gino mo ma doga biwaco gin ma pe angeyo tere. Wacito anyim. Eh. An iwaco an awake pi ni akwano angeyo bijinec angeyo timo kono nga atim kono nga. Eh. Wek ngat mo tye i doggola. No, gam agam. Mama ko Eh, duga gam, bu gam ci dugi mere Ah, kwa. in laco ma tye ki mon aryo. Hmm? Kel laco eni kene ma pe tye madit. En in itye nene myero gang ocung. In itiyo matek i awa naka nen ca acel nongo dong itye i yo me cito ka tic. Idwogo gang wa ca acel me otyeno. Cene ni ma in imiyo me konyo paco ni laco dok okwanyo miyo ki dako moni ma bedo abeda ni in icako kelo lweny kelo kelo tele kune ni kuku kuku cako bedo kune ni ineno tele pa mami ni ka onongo ni cware no pe tiyo ento cene ma mami tiyo ni cware dok gamo ki bat mego wanya kono gin moni odiye en pien mami nongo tye ka woro cware dok kikwanyo cene gicito giwilo ki lela bat ngat okene en ni kuku kuku cako bedo kune ni Agree, agree ki Lela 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 ni. ki wil lela ki wil ki cene ki ba lela ki wil ki cene ma kuku. Ma ki Atye cene ka ma bolo kar mo. abol mami Yeah. atye bolo abol kere kono cwer pe tiyo ento cene ma Yeah. in itiyo ni gikwanyo giwilo ki lela bat nyeki Ikwanyo ko wila. En Kwanyo en ku. ka bun ka ka ono bun kok iye na en. Agoye gi wa ki Eh, lela. kwanyo ku. Kwanyo ku. pien ka in Kwanyo ineno cene ku. mo gin eni tye ka otime yang megi wa mukene ma giwe dako acwali giweko dongo gang ento ma ginongo kono Kampala larok moni gitimo jami mogo weng bote wa ki bat minegi ento in ma itye ka gwoko kaka gang ni wa gin mo ma gitimo i komi pe wa gangwu bene kadi ka gin moni tye ma myero gitim pe gitimo now pingo gin eni tye ka time and that's why kombeddi ineno mon dong gunyono tyengi gicungo ki tyengi ni kadi laco tye kwone nyo laco tye pe kwone obebedo ento inongo ni ha mon kombeddi gitye ka pe giworo co imito atim nining ka in icito inongo ngat pe atye yero laco mo inongo laco mo mubange oketo keto keto calo ngat omedo i teng yo omyero in iwor lokke ene pe wore pien in inen ni ngat en dong pe tye ka matching ki kit kwo ma myero in ibed iye ni i kit kwo maber ma myero in inyut ki lutino ni laco eno ni omyero en onen ni ngo ma myero an atim me cung macalo won gang wek woro bed i koma eno lok mo ni aa gigwok ngat moni maber ngat moni pe gigwoko ni aa ko eno ni giwai bedo kacel woko ko lok nywal i dud dano kong yo me kwo Eh, ka ka gambe manake. Eh. Ye kite waco eh, lamego Robina gini waco ni time. En omere amito be eh, moko tam ki lok amego waco ni. Ni in dako myero ocung matek pien dong in dong icito gangi in pe icito gangi pi lawoti ni can. In dong itye i gangi dong eni oti ki lutino ki lutino me dikal-li kenyo weng dong megi. So in myero dong imak miti matek pe dong kit aneno kwede kit aniang kwede lok amego pe pe inen ngo ma nyeki tye itimone onyo ma cweri tye itimone gin inyekigi. In myero inen ni in lawola ni eh doggola ni imaki icungo matek. An bene angeyo ni ki i Acholi yang kiwaco ni pe kilwongo ni gang laco moni nyo gang okwir nyo gang lakony ko kiwaco gang min akelo nyo gang min atima nyo gang min ngat ma kuman kilwongo ki nying dako kun nongo gang pa laco kadi mon tye adi pien ni in dako ni in aye actually i controlling gang eno ni in aye itimo jami weng in aye igwoko lutino terone i ot yat ko ngo gi weng kadi laco ni tye ki dako mukene nyo bedo i town dugo limo wa alima i kare me karama keken in aye won gang eno ni ci an bene amoko tam ki tam pa mego ni ozai te wa ni ka in laco ma kwiri tonigi tonigi ni tic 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 ci kwo woto maber i gangi apwoyo. Era. Era no ka ka ber bedo pe woro pe to ne pik pik tanne. Kongo ka dong pe kongo pe cwe. Wabinongo kare, wabinongo kare wadugo waneno lokke coko mon alwak bene wabineno. Inge ka wic ka ki wic luriyo ni waya wang wigi ki lela gini weng i ot pien ka kikwanyo cene meno wic luriyo ento wic ma kwiri enoni iloko dikal atugi wai an tin dong ba amito ki tong otta ma dong kibiyubo ni kiyub ka ca kong dok nongo amito adira manok ka dong inyete ki cen aa gin dong gutyek kucgi kany in bene itye ki kany cenge nine biromo ipo ni lutini weng odongo oko dikali tye maber wadi weng igwoko oko eh ci wek agik kumeno Aye, pe, aye, pe. Waneno comments jo mukene. That was a good one. Now, this is from Facebook user Mawajane. Also, gero can happen if a married man sponsor only the loved one whom he loves most. Yeah, en ngo ma obedo iye gubedo ba neno. Wah, yeah. Co kong kong wun wuti wi wu ba jone. Ngwec ke gin ngwece ki lela pe dek aringo idonyo i di lum ka dek adugo i yo. So man a ki bot Nixon Morris Oyo apwoyo pwony maber omegina ki lumegina. Thank you. Uh, man a ki bot Samuel Akena ma waco ni can dek bot mon ma can cente aye kelo goro ki nok me tic i Acholi pi en eni pol bulu pe gukwano matut nyom con pi en ni anyim me kwan peke pi can cente. All the above has caused low self-esteem, lack of confidence. Jami ni weng juke ki ngeyo Lubanga. Yeah. Yeah. Acel nyo acel nyo. So this is from Facebook user ma waco ni even in the family, if the man cannot produce enough food, clothes, etc. So if availability of all didn't happen, there is no escape of the above. Okay, tye amedo, en omedo mere ma ma kong anyim, yeah. Okay. Facebook user waco ni alcohol, tar, Gen Z from Alur can bring gero among children, adults, and also older people. Yep. Eni kiloko dong iye. Okay, man uh, a ki bat atyeko kop kanga. In my opinion, there's two sides of lumak jai, although there's a downside of it. They really help to create awareness of what is happening in our community. Plus, evidence is always the final witness. Yeah. Uh, Tieko kop anga kanga. Wanyane, The second part of it, whoever is taking a video should balance it. Yeah. Alright, acel nyo acel nyo Uh, Samuel Akena wanyane, we should immerse ourselves to Bible scriptures and we should doers of the word. Facebook user wanyane, Gero can also happen if one family have a disease and close family never attend the morning time. Mm. Ka jo mogo to time ma jo mukene pe oo iye kelo tele i kin dano nyo apokapoka pien nongo nyuto ni dano pe obedo kacel i kare me peko nyo jo moni pe paro pi luwotgi so I don't know nga ma romo picking Caesar please Lok eni ma nani man eni rwatte ki lok ma nani en awaci gero pe pe ni lweny mi ngat mono ogoyo lero wi lawote keken ko. Gero bene en kit en ma ma Facebook user ocoyo ni. Gero bene nyo gine ni ka gino mono otime i kom lawote in pe ibino iye. Eni a form of gero bene. Pien gin mutime matek kumeno eno ni ka in pe io iye ngat moni dong waco ni ah ngo mutime ngo marac oweko ngat eni pe o i peko mutime madit kumani ma en aye onongo myero obed lakwe cwinya ento pe oo. Ka ngat moni ka ngat moni pe oo gine kun nongo either lameru kikome nyo omeru kikome eni rom aroma ki goyo lero nongo lerone pe nongo onyute i wii ni lang ni kigoyo i wii ku ento nongo cito i wii cito i tam cito i adamio matek ateka. Meno eni okonyo kora ki ki lok ma ma nani atito con ni e gero pe tyen lokke ni goyo lero i wi dano keken ku gero kit tic mogo tye ma in itimo ma romo wano kom wati tam ki jami mukene eni lok ada eno. Thank you. Yeah, aneno ngat eno obanga nyero pi story ma luram mo amiyo na Yeah. aneno. Kop kanga wa nyer kanyo matek. Ocen have big up. Lawote. User kanyo waco ni gero can happen if in the family have one higher education level and if one with higher level of education cannot find life easy because other with low level or education can become gay anytime even a level to kill. Yeah, and then yes, ngaro myero mere gin mo kenyo kenyo. No dong en nyeko dong me no dan yeko eh no me Yes. Mogo, en kit ma aneno eh, kite ikwano kwede ki bot ah, ngat lacoc eni, romo bedo ni ngat moni dong okwano, ngat moni pe okwano. An aketo labolle acel, aketo labolle i kome family ma mega. Kare mo ma wabedo ki peko wacito gang. Ci dong waketo dong en nongo dong lyel dong giketo dano dong gire. Wacako lok, ento lokke dong watye ka rubone aruba ki leb munu. Laminwa mo acel ma lok peko me mwony i kare pa min pe omedo ki kwan, ci dong kare ma laditwa dong odwogo nongo dong karene okato me kwan onyome. Okeco i komwa ni wan dong watye ka lok ki leb munu ni onongo wangeyo ni en en pe niang ko. So kiniga mo dong otugi bino i cwinye. Mito dong ai aya ki ngo ki i meeting ma watye iye ni wi wacako lok ki dong me dwokone me kwayo kica bot. So eni romo bedo kakare kit ma ngat moni owaco ni level me kwan ka ngat moni dong pe niang gin moni ma giloko ni kun nongo en bene tye ki tam maber ma onongo myero oloki ento wun dong wutye ka lok ki leb munu en dong pe tye ka niang kelo gero kelo giniga i cwiny ngat moni amito dong medo wiye kenyo kumeno wek rwate ki statement eno ma giketo ni. Thank you. Man a ki bot Samuel Akena ma waco ni someone said love is not about much money or asset you have but it's about how you share the little so well. This can be either sharing words of encouragement or that little money. Yeah, Thank you. en Samuel amedo mere lok en ma an awaco ni ba ni eh, jo mukene tye ma tamo ni gero is a pien nongo ngat moni lacan nyo ngo ngo lucan mogo tye ma gibedo maber i kin gang kuca gipuro nongo del nongo del jo mogo tye ma ma gitye bene wa millionaires kun pud gilwenyo so gero pe tye loko ni can can nyo bedo ki cente ku lubo kite nongo wun wuwinyo kwede. Thank you. Yeah, yeah. Yeah, ka nano we we parliament dan lwenyo parliament lulonyo ken lutin. Eh, eh, cente pe. Thank you. Million piero adek dwe ki dwe en pud igoyo boxing en ni tic Lwenyo maber. boxing parliament pingo. Yes, me well En chano bedo temo. marac. Adwelo chano temo. Thank you. Man about Facebook user, ma waco ni today's topical discussion is really fantastic. Kero ma kenyo coach keken both Opwoyo. moderator ki speakers weng. Thank you. Man a ki bot Achen Harriet. Achen Gold, my sister. Opwoyo tutwal. Achen waco ni good evening dear ones. Thank you Harriet. Opwoyo. Ma wan bene Man a ki bot atingo keken Facebook. go. Sorry? Awaci itye amot atima keken nyo imito wan weng en Harriet. Awe dear Awe ones. wan waco wan weng de. Harriet Ducu winyo weng. we motano weng ngat ma tye loko that's my bigger brother Caesar eno. Cwal private mot pi en keken. Man Harriet ma tye a moderator me Lakwed TV, our sister ma tye kedwa kare ducu. Okay. Watwako pwoc boti tutwal. Okay. Thank you. Opwoyo. Yeah. Pwoc keken. Man Facebook user ma waco ni laco ma tye ki dako ma rwot pe omiyo mic bote i kare ma lac laco bedo ki gero tutwal bot dakone. Dako bene bedo ger i yo acel kumeno. Mami, romo loko kenyo manok. Ka ngat dako mubedo ki laco pi kare malac ma pe onywal, gero bino bot laco, dako bene bedo ger. Gero bino bene, gero bino co keken kwo, dong gero bino dong bot weng ni pe nywal, pe nywal ikelo anywale, pe nywal ikelo anywalo. Bedo botgi gin aryo keken kwo. Ci inongo ni gwok nongo peko bene tye i komwu, wun ngat acel i kinwu ni tye ki peko, nyo ngat ma giwaco ma giwaco ni en lalur-ni gwok nongo tye maber ento tung cac pa laco pe tye lok ni ka dong in la gine ni pe tiyo lamat pii ni pe tiyo ka wek inge ni pe inywal kadi ka tiyo mukene moni me nywale ni nongo pe ci gero pe bedo i kom gin aryo gin aryo keken ku wa i kaka ci pe pe giwaci gero tye gin aryo ni keken ku dako gin ki laco wa i kaka bene leb bino cako bino ni pe nywal kikel dako ma nywal pur moni wupur paka ma dong wutiyo ni wujugo wukel ki dako ma nywal ci me okene kitemo kwe ka kikelo dok meno ducu dok wurom malo i muduku pa ber nongo gin aryo weng pe nywal ci nga ma dong nga ci enoni actually myero kong gunen bene mukene ada mogo nongo dako bene pe nywal gire ento ka okelo nyeke nyeke nywal ci lutini nongo dako pe nywal bene lutini. ni neno macalo megi pien en ye otiyo lim ka kinyomo. Ma waneno i gang ma jo time. Wun i komwu Joyce wun wungeyo min min BL Ocaya. Min BL Ocaya en dong tye ki lutino pa anyira pa Luganda ni lutine pe walwongo ni ka nye kala pa dong kilwongo ni ka. Ka en aye ka ka dako ni lawote ni onywal en kwanyo lutino en cako dotone cak cak bene bino ngeyo ni en megi lutino en aye dong pito lutino bene ci lutino weng ngeyo ni ka aye megigi kun megigi rwot meno cwiny maber ma Lubanga omiyo ki laco eno ni obedo ki mon aryo ci lutino megi gwoko nyek megi ni gin aye myero guciko bielgi wun ngeyo biel maber ya ento jo mukene nongo cwinygi kwar mere ada pe ni cwinyi dong obedo kwar ma in pe inywal Lubanga pwodi wek cwinyi obed maleng ci ibedo ki kwo maber bene i lobo. Meno neno lapore i Na, Baibul. Ka kene dako-ni eno-ni onongo dek pi lutinne bad nyeke eno-ni, ce laco cwako lokke en, in itamo nongo dako-ni romo bedo i gang kenyo? Nongo dako-ni pe pe nongo pe pe romo bedo pe pe romo pe too cik pa laco. Ngeyo dano tye ki cik i otgi ba. Mon eni ka ngat acel pe, ci nongo ngat gin weng peke. Eka in ineno ngat acel nongo gin aryo weng gitye kacel. Gubedo ni o wa i wang to ki kom acel ni. Ma wan waneno an acel pa dibi aneno wa yam gibedo nyeke ni an pud abongo alaka anen to pe kodo yenyo ki wor. Ci aneno. Opwoyo tutwal mami. Latin Opwoyo. moni. Man, man, man dong yec kutia madit ba man man mot pa lyec. Man oa ki bot laminwa moderator ma Lakwed TV. Acen Harriet Eh. Ategol waco ni very true brother Caesar that is for you. Thank you. Man a ki bot Samuel Akena ma waco ni wang o dong beke peke Peke. peri. Ento ot lega tye ki donyo me nono labongo cul. Konyo wigi odi me na me nono bene. Yeah. Thank you. Dano myero onen lega, lega pire tek tutwal kadi kiniga ni obino nining, wala at least cwiny pa Lubanga kweyo cwinyi. Thank you brother Sam. Man ocan Faith ma waco ni tim ne rac tutwal pien video me goyo lutino ne mukene rac adada. Pwoc tye i kom wun duc pi program kit ma jwi Hitler. Opwoyo tutwal brother. Man bene ocan Faith waco ni gero i ot time ento mitte ni kicwal ki mwolo kacel ki woro. Winye pire tek labongo cing me kato i kom lawoti. Yeah, thank you. Facebook user waco ni kaka ki kaka gibedo ger ka bal otimme botgi. Kaka moni nongo oneko dano i kingi man kelo gero botgi ma to bene i kin i gang bedo i gang me calo. Yeah. Amito gamo amito gamo lok mo manok enoni. Okay. I lok eni i lok eni kit kit gine tekwaro lokke kwede ka gineno cik moni pe tiyo maber ci giloko giloko wek oyub bedo Luo nyo Acholi gua ki i lok man me nek ki culo kwor ki nga gini ki en ma ni icito ka ngat moni oneko ngat moni icito gineko jo China bene ni gidwoko eni ni instead of nek jo moni gucul cul aye oweko en lok me culo kwor ni o replacing lok eni ka in ineko dano wacokke wacito waneko dano gamo bene oweko gine kita dano loko kwede cik wek bedo obed maber, lokke mere kare ki karene nongo gineno kite ngo ma nongo mupore. Pien ka dong ni ngat moni cinge okato i kom lawotene, ngat moni bene okato i kom dano neke tumo ducu. Pi cik mogo tye ma bino kare ki kare ma nongo ludito oneno wa ci instead of nekwa mogo mogo tye ma gigamo dok latin nyako moni ki ka moni aye weko onywal ka moni nyo nyo ngolo wel dyang aye. So society mere yubo kit ma nongo myero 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 bedo yubbe kwede wek wek nek pe dok obed gin ma gin ma nongo dano maro timone ki gero. So gin eno amito gamone mere macok ni ni cik dong Thank you. Man a ki bot Facebook user ma waco ni I love the way you people are bringing out these points. All these factors stand on ignorance of individuals and their personalities. It's hard to work on those factors, but we can make some changes with our discussions because I believe in the saying Better try and try fail, and but fail, but don't don't fail to fail try. to try. Thanks. And Oriema John Bosco. Yeah. Man a ki bot Facebook user ma waco ni kwalo jami ma tye bot jo ma tye ki jami mabeco mo miyo youth tye ki gero me genne onyo i gurup me kwalo jamigi ki gero. Facebook user waco ni lok ma kiwaco in-house girl in-house girl pe ber kit ma Joyce owaco nen calo owotona Pe angeyo what that one means. Pien ka laco okelo dako, tic pa laco me buto keken. Bosco Oryem waco ni, Hey, my brothers and sisters and elders in this forum, thank you for the topic of roundness in homes. Thank you. Uh, man a ki bot Otim Daniel O ma waco ni apwoyo matek. Atye ka following Mogadishu Land Angesia. Uh, man a ki bot Harriet Ansengol omoto dano ducu ceng angwen weng. Facebook user waco ni ger romo bedo tye ka nyikke tye ki nyeko i kom nyikkene so en ger calo atunya. Bedo gin dong tongue twisting dong nyeko tye ki nyeko i kom nyeko ne kono dong Nye, nyikke. Eh. Man aye bot Facebook user gero bene bedo tye ka lalonyo ka pe ocwalo tege me lonyone bot lucan. Youths me anyim wa gibibedo ger to bene bibedo tye to bene bibedo tye. Eni tege ni pe angeyo what cwalo tege pe angeyo eni Jimmy. Anyway, maybe it's a typo error. Yeah, ka bene ko ci no leb no leb acholi inge acholi iye lac gire nyo luo iye lac ma aketo ni luo kede ni word mukene pe no gin en no me aceba ni no pe omako en tutwal no ci wa Okay. Facebook user waco ni youth romo bedo ger calo cal lapore youth gibedo ger bot Robina i kare ma en ocito gang. Yes, an bene ka ngat oyela police tye mako dano. Obedo ger mere dano oyero wi wi pye ki lakidi i cingi but lacwec o protecting an apwoyo tutwal. Bosco Oryem waco ni the solution to stop this time this team gero ni en we should bring up our family in Christ especially uh, our young ones because when children grow in godly way they do have humble hearts. Thank you, Bosco. Dan a ki bot Botmas onen Sonic. Pala palo nama Sonic ulu ni dong pe ber pe tye ba kwana ba. In the first place, I would like to send my greetings to all of you in the Jesus name. I'm so very glad to hear the topic of today that you people have come with it out today. That is what we need it to happy when we can understand our all self. Thanks. Jimmy Kenya mere no? Thanks. I'm watching you guys from South Sudan. Okay, thank you. And Mama to South aki kwat Sudan. Samuel Akena. Tony gi Christine eno poe matek. Yeah. No ka dong kon lok no dong pe. Facebook user wacho ni Facebook user obedo an Luwum Odwa. Thank you, brother Luwum. Thank you so much. I think that is probably the last Yeah. comments. Before Yeah, before. mo waromo nyuro ne kobedo eno pud eno. Pien mukene tye ma no tye ka kare ki direct page ma mega, ca mukene pe nyute kany, but in ma itye following show mega weng, gari weng no tye ma orye tye kuno. Tutwal ka icito i YouTube, no weng tye gurye YouTube comments eka weng tye gurye kuno maber bene. So nen inong kare me cito subscribe i YouTube wek inong pe missing comment ngat mo keken, pe missing program mo keken no tye kuno. Cawa tye ma ocito, cawa tye ma ocito matek adada. Waneno kit ma waromo dolo kwede yub matin. Wamiyo dakika acel acel ki gwok acel nucu at most dong bot ngat acel i wiwa ni kit ma waromo rubone kwede wek watyek yub matin. Wek wacak ki bot mego madit, mami. Wacak waore i agikki me yub matin. Loko dong pe latina loko pe waloko jami mapol tutwal ingeyo ka dok rii tutwal pien poto bene ca dong rac Ca ocito. Wan dong wagwenya agwenya ca ocito dong ka gitimo ca mo mupore weko pyel bedo mit bene olokke dong tutwal an apwoyo wun weng apwoyo dano ducu wa luneno weng wa ki lutino kwan ma gitye iye eni apwoyo wakuro dok ceng ka orumo maber ci dok wabineno kit gin ango ma wun wukelo ci giloko iye. An atamo apwoyowu adada agiko kong kakany tin ba lutino. Ber ber tutwal ber Pien tutwal. atye kena karama ni peke karam tino oweka kena wuneno tye. Aneno kato eno do aneno pe. Aneno dok onongo itye wire wire mukinya atamo ni gwok dok karam munyen ononge. Karam pe atye ka yelle amiti acul gine aket charger battery tye ka to ka dong oto kong nado ka keto. Yeah. Timo maber. Atye ka Timo atye ka aneno tic en ki dong cimma ni tin wayo. Mama in wa ngama ti digital ne cera kero cim. Ah, uno me wek wek interrogating Oh mego. mama. Yeah, wa interrogating. An gin acugo piri, acugo piri, wuyele ya acugo piri. What wrong, Billy? What are you looking for? What wrong? What are you looking for? What wrong me adawa? Julia What kwene, what wrong? wrong Abili? Omera siza, omera siza bin bin iwacho tuk bara unen ke wagio kene. Ah, le le ba me go. Ai, loko wa loko mapol pe an anwongo mere ni ka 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 ngat mo oye ni tam tam mere romo lokke ento pe gero bene tye iye an apwoyo tutwal ci bedo romo yubbe. Be opwoyo matek, opwoyo matek. Joyce, ben ben iwac ben iwac cik lwak me agikki wek wanen kit ma waromo dole kwede. Lok mo mapol tutwal pe kono dong pwoce ken bot dano ducu bot panels dweng ki dano ma gubedo ka miyo contribution i gine i coc ma megi ma gibedo wapwoyo wunu weng en man eni weng miyo ngec ki pwony atamo ni wan wapwonye mapol ma gin wapwonye tutwal gero pe ber pe kelo deyo pe kelo dongo lobo pe kelo yomcwiny kelo apokapoka aye ki dong nongo kelo peko mukene macalo ret nongo wato bene waneno ni jami weng ma watimo ka gin ocwero cwinywa kong wabedo wunu piny watam kit ma nen lamego Robin owaco ni ka ineno gin moni otime marac pe ka icito ci reacting oyotoyot bed piny o kong i cooling down kit latin moni owaco bot mine en mine bene onongo tye ka pwonye ni mummy calm down kong i calming down oko ka dong koni ibedo ma dong gin ipye maber weko bene imiyo pwony maber ento ka in icito ka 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 lwenyo nyo ka daa ma nongo pud cwinyi tye ka cwer ca mukene jami ma in itimo nongo bene dong rac loyo wa pa ngat moni mutimo marac boti ni ci wa wabedo wunu ki cwiny me ngo me me lipye me cwiny ki dong bene cwiny me timo kica wek jami mukene otime maber. Yeah. Ber tutwal, ber tutwal. Eni wapwoyo pwony matin, wapwoyo tam maber me miyo bot lwak ducu. Luramo e, watye dong ka cik, bino cik wa lwak. Cik. An dong bedo atye bino baka gom inge raa gicamo i wi cere. An ka cengi ka dong ceng opoto ka ceng a ki diko con ca apar me dyewor-ni ka gicito ka cam. Ka ceng dong obi lyet-ni giringo con gidugo cen i dog pii wek ceng ma lyet-ti pe ongokgi dong kono i wi cere pien nongo pe ber pi gin. Ci man dong an bene watye ka kelone ka gikone, amito tyekone ni apwoyo lok pa lok pa Diben ma dok tutwal lok kom kampen kit ma Diben oketo kwede lokke ni odonyo i cwinya matut ni tic eni pe kiye odony i kaka codi. Man omiyo bed calo myero kicit kiwac calo wa i redio wa kwegi-ni vidio ma kuman myero pe kibed ka sharing nyo pe ki pien ka kitamo ca mukene kimako me tuko ento wan dong waneno calo gin mo marac ca mukene bene ada kigoyo latin moni nongo dong tirone doko tek pe waweko jami eni odony i lobo acholi kwo me lutino kit ma dong apwoyo bene ni cik pa lutino tye. Lacen ca waloko lok kom cik dano goyo lutino tye ki twero madwong tutwal ki miyo twero ki lutino madwong tutwal ento lutino pien jo mukene pe gipwonyo lutino maber gigoyo giwano lutino ci kaka lobo dong obino gavment dong obino ki cik wek dong pe kigo go lutino pien calo wan yang kigoyowa marac tutwal i cukul ka itamo ka itamo pi lapwony moni itamo pi odone keken. Ci an amito pwoyo pi lok pa Ben eno ki lok pa Joyce bene ma pud oa ka waco ni kobeddi ni lok kom gero ma ebino i yo mapol ento ma amito closing tyekone lulune kwede ene ni mar myero wapwonyu mar lacwec mucweyowa ni en mar bene en ocweyowa ni wan mar myero wamar i kinwa wa caring pi luwotwa wagwoko luwotwa ka dok wabed bene dano ma kindness jami eni me jami eni weng ci ngo bibino ki leb acholi so you should care for your brothers and sisters and have kindness towards your brothers and sisters seek love seek love and peaceful and peace en eno agonyo dong ki leb munu pien onongo pok okato maber twatwal thank you apwoyo apwoyo twatwal thank you. Ber ber twatwal ber twatwal laminwa Robina Ca me cik dong, man dong agoyo dong papap dong obedo. Eno man dong pe dong bene otono pe miyo dong. In ka icito agoyo mego awobe teme i kome dong pe iring ka icung kong wa acam Yes, an apwoyo tutwal, apwoyo tara pa luo, apwoyo Jimmy me kelo wan i yamo me neno ni lok ma pire tek tutwal ma lubo lok me ot kiloko wek opwony dano wek ngat acel acel bene ongine Kit kwo ma nongo en etye kwede. Ka gero tye, kwany ibolo. Wi odur me bolo ka gero en aye lok me forgiveness. Ka ngat otimo gin moni boti, tim kica. Kit ma lamera Christine oloko, ma neutralizing kiniga-o weko kica bene bino. Ki dong woro, gin ma pire tek, bed ki woro i komi kekeni, i kom kakani, i kom family-ni. kom community ma in itye iye, ci inongo ni kadi kiniga obino nining, in idoko wi odur me neno ni jami ducu weng inyono i tyeni. Gin mo keken marac bino inyono i tyeni ci inyuto lanyut maber bot lutino. Ki dong gin ma pire tek adada ma amito lokone, lok ma Bernard oloko, dano aryo ma kwogi orweny i cabit eni i kine nino angwen adek-ni, an aneno moni lawor ma oto i teng yo ada cok nen calo i nget ma dok tung i Pajakoya ci police obino ogamo lutinowa eni ni myero I nget Bright Valley. Mm. Okay. Ya aneno gine eno ni ma myero lutino gunen ni jai ka in ipilo Nge ni dong agika me kwoni en. Bedo calo ngat ocito ocung i wi ot malo ni an tin amito committing suicide. Ci ki poto bene be to ada. Ci jenge ka in ibalo wii iketo teng teng pe be dok kit ma naka yam. Tam inwo ngat ma kelo jayi boti ni in ibil nge ni ngat ngat mito neki. Nge ni in mitye ni pe tye piri keni tye pi family. Kigwoko in i o wi rwom me eno ni in ngo ma in ibimiyo idwoko bat family nyo bat community nyo idog kaka ni moni. Ci pire tek tutwal ni myero wa taking responsibility me neno ni wabedo lanyut maber bot lutino nyo jo ma nongo gitye ma orumo tengwa. Ci an atamo ni apwoyo wun o weng ma wutye kany tamwu ma wun wumiyo bot lwak mabeco jo ma gitye ka winyo mabecone okonyo winyo wuti kwede. Ka bene pe giloko maber, nongo dong kit ma in ngat moni ineno kwede, pien ngat acel acel tye ki neno kit ma nongo en omyero inen ni eloko jami moni. Watye i ot kwan, Watye bene ka pwony. An atamo ni apwoyo tutwal, acweco gwokwu ka can oromo. Thank you. Ber tutwal, ber tutwal ominwa Robina. Ka amed koma titidi, apwoyo Robina. Lok ma Ciza owaco kobedi wan an awinyo matut. Ciza owaco ni Acholi yang ka nga moni obalo gin mo nyo ineko latin pa lawote, dano yang ringo cito gineko dano kunu kit ma leb tit for tat nyo doing evil for evil. Ento Ciza ogonyo maber kobedi Acholi gucito gunongo kaka pa Acholi gucito gunongo ni ngo enoni pe tic maber. Te lokke ni dong kibedo abeda piny ka dong kiwinyo en kiwaco ka dong odok marac wek ngat moni ocul kwor. Enoni en aye kit ma myero dano weng gutam ni ka ngati mo obalo gin moni pe icit ka timo pe icit ka timo gin mo marac kun cit bot ngati eni ento obed abeda piny wubed ki winye wuwinye awinya kadi bed dakoni me i ot kadi dong obalo eni dakoni dong in ka in laco gangi ka ilworo lawala enoni aye gangi ka dako oa gang eni dako konye pe te lokke ni pe idaa pe igo dako ni bene pe iyel enoni aye muweko in itye kilwongi ni laco ma pire tek i kaka ci wek dong agik koma pe abiri apwoyo thank you. Ber tutwal, ber tutwal, ber tutwal. Ah, omera di Ben, angeyo giwaco gire ni ah, ka dako obalo pe igo dako, ka laco obalo kono in kwan idoo jwat komio wek bene wawiny boti me agiki ka dong nongo gin. Bin icik lwak ka omera. Apwoyo omera Jimmy. Uh, atamo ni gin ma wan watye ka wacone kaka en ni omyero obed pe ene lok me kukukuku ma nongo uh, weko dano ca mukene gilwenyo ci ca mukene kelo ret ca mukene uh, kelo wa to bene iye. Jami-ni jami ma pe ber. Ca mukene igoyo ngat moni igoyo wiye balle gwoko nyo igo ki yung otoke gwoko nyo igo ki yung ka monine ma nongo pe tye kakare ci inongo ni ca okene kong icito ci ikelo apoya i wi ngat enoni ma ngati dong wiye pe yubbe matwal. Jami eni ducu jami ma pe ber aneno dong dano oloko loko liweng en kit ma aneno mamawa Rose owaco ni gin ma dong amito adok iye ma dong amito anwo en ni pire tek tutwal en ni otimme wa ber pe wadonyo wunu i tim me goco li eni pe watim wunu i tim me uno lutino kit ma mukene wabedo ka nenone i intanet. wa lutino kadi ka ce dong ineno nongo kimaki rep ka in latin dako kadi ka onongo kimaki rep latinni enoni balle peke pe omyero in icit ci dwok kiniga i kom itin latin moni eno ma tye ni kadi ka onongo dong wonne timi nining nongo dong uni dong lanyi timi nining latin peke lokke enoni wun wutyek lok eni wun ki won latin ci An atamo ni ka eni dano wumak cel, wumak cel wuwinya maber. Ka ibimako cel ma in bene ibiwoto ibicito ibidonyo i vidio eni ka juk tim ber imake. Ento ka pe ibimako ma nongo juki bene peke ci nongo ka kenyo in itimo bal ma ka nongo polic romo cako donyo en kodi joni eni en kite ma nen lumemba mukene owaco kong bene gimakgi kipenygi Enoni atamo ni bene romo konyone. Weko ada ka in ibicito ka mako cal, ci mak cal ma nongo in inge ni kadi ka itye ka yenyo evidence, ento evidence eni pe pire tek loyo kwo pa ngat moni ca-ni. Kong kong dano ocak neno gino moni ka ipo ki li eni, in imito evidence, ento an atye ka mito kwo pa ngat moni enoni. Ci dong pa nga maber loyo lawote? Ci wapwonyo wunu wiwa me moko kodi tam ma kama eni wek wabed ka neno wunu ni wamoko tam ma tye kakare. Dong wun ma wulukowa i tara pa luo kakany wutimwa ber. Watye ka mito tum mwaka-ni nongo wamito dong wabed wunu ki subscribers ma romo alip acel. Wutim ber ko bin kong kaka eni in ma gwok itye ka nene ma pud pe i subscribing tim ber atamo ni eni pol kare an wiya tuko po iye me poyo wiwu ci wutim maber wamito ni dano obed dwong kakany pe gwoko nyo pi tyen lok mo mapat ento wek dano onong pwony madwong dok i namba madit pien watye ka tute tutwal ni omyero wa Wailo wunu kaka ma megwa Jami mogo ma tye ka rwenyi wakwanyo wunu wadugu wunu ka maleng. Lutino mogo ma gutango kit ma aneno neno lamera Robin obedo ka lok iye ni watemo wunu dworogi mot kelo wigi walekgi ki duggi paco neno ci man en aye gin ma watye ka timone wun muneno wa i tara pa lwor ceng adek ducu nongo watye ka ka eni ci dong pe omyero iwek gin lango lang moni bene tye ka kenyo notification bell moni tim bene idi kome ci ka openyi ci idiyo ka moni ma kiwaco all-li ci weko ka vidio mo keken nyo lok mo keken mukete manyen kono gwok en vidio ma waketo pud me cabit anyen ma nongo pud kiketo aketa notification ne bino boti. Ci opwoyo matek an amito adwoko cen bot panel kun amito apwo wun ducu kacel acel ma ocung kaka eni pi kaka ca ma wun wubalo kakany panelist Ka onongo ni wun wucit ka tiyo cente, kubit ko dong wutiyo dola makato paun, dola ki paun makato gwoko nyo miya ki wiye, ci nongo man eni amiti apwowu tutwal bene pi maro kaka ma an bene apwone i kine kekena bene pien ni wan weng acel. Apwoyo matek wun jo mubuto abuta dong wubut maber ka cawane oromo. Wun jo ma pud gwoko nyo wucoyo acoya bene cawa kene bene peya wucamo adek me cawa abiro. Alegi-wu appetite maber. Apwoyo tutwal. Ber twal, ber twal, ber twal me odi ben. Ah, lok olokke, tam omine, in ma itye ki it iwinyo. Kwany ma ineno itiyo kwede, tii kwede, ma koni ineno dong ca gwok nongo pe wawaco kakare bene. In dano ma ingeyo piny dong. Ah, wadwoko bene pwoc bot panelists ma ineno komgi pe tye ni nongo tic omako komgi amaka oweko nongo gipe. Angeyo Dr. Alfred Banya pud ah, tye dele pud pe waco maber twal kome pud tye ma pe ocang weng but walego bene lacwec olo to alokaloka obed tye ci oduge i kinwa kany. Ah, Dr. Caesar Acaye ah, tic tye ma omako kom en oko commitment mukene tye ma okwanyo en tye noko oweko en pe i kinwa but angeyo ni tye bene ka lubuwa ki yamo. Ominwa Professor Kennedy Amone Paulak, en tic acel ene bene ki wot dok tung kai dok tung kai yenyo yo kwo gine pe yot. So en pol kare tye kedwa kany ma angeyo ni obicito neno pwony ma tye ni ci diki ma ka obino nongo obimedowa bene mukene ka ce tye ma wiwa owil iye ne wacwalo pwoc bot en. Laminwa Lady Grace en tye obedo kedwa manok ka eni ci bene en tic acel ene commitment mukene tye ma otero en cen ci otamo ni ya Wan ma wadongo waromo ciro te atabo matin-ni obwoto dong botwa wek wanene ol to. Wapwoyo en pi bedo kedwa pol kare. En tye ngat acel ma tiyo kedwa kare ki kare i kom gam keken ma mitte. Ominwa Alfred, aneno obino mene kany, Alfred oketo ayot. Watye ki Alfred aryo kany kare weko bene dong poko kine acel tye dokta acel tye pud cito acita obedo dokta bene. Ineno, en lubo pe gin, ka ikwanyo nying twon myero ikwanyo wa i gane weng wek Alfred tye ka lubo ko acel eni. So, wacwalo pwoc bot in bene. Now, in panelist ma itye woko, I mean in viewers ma itye woko, nen ni imedde ki neno program ma bino botwa ka en ni ka ce inen topic mo tye ma itamo pire tek ol to myero wanywak bene ki lwak. Co i comment kenyo nyo cit i WhatsApp ma megwa iromo coyo tam ma megi iye weko bene wangeyo ni a topic eni olo to nen ber ka ce watito pire bot lwak. Pien ka ilingo kede pe ber. Ka itye ngat ma tye ki ngec mabeco madok i lok me tekwaro nga ni kubbe kedwa waneno kit me o bot ngat eno me gamo ngec eno ki i wi en. Pe wabaro wiye gire but wacito wacito wapenyo doge mot ci titowa. Pe bed ki kala kala kede ni okwanyo ngec i yo ma nining wek wek nongo o botwu wan wangeyo keto wangeyo majan ma watiyo kede. So wadwoko pwoc botwu weng panelist ma obino ka eni tin ni pwoc keken botwu kacel acel. Ama pud peya wa adwoko bot lamer Sister Joyce me ma pud pe oterowa i cwiny. Angeyo wi lobo orwenyo ngat acel ma tye figure to the whole world ma angeyo laminwa Joyce obibino loko pire manonok ci terowa i cwiny keto en bene lega wek waneno kit ma waromo doko i yo matin. Joyce, Julie dok adi ba ki donyo en wek waneno kit me giko matin. Kakare, jami opwoyo mere, opwoyo jami ducu. Ada lok waloko watye ki peko, wan jo ma watye i England kany, minwa madit kwone orweny ma kombeddi dong kikelo tye i London kany. Dano tye agonya me cito ka neno en, me cike dong i Westminster City Council kenyo. Ci ngat mo ma tye kany ma tye ki kero me cito dano weng gucito gimiyo kare me morning ocake tin diki ceng abicel atamo ka gwok wa i ceng cabit otyeno ka dong giloro meno gin ma tye eno dong walego kong walego wapwoyo wun Lubanga walego. Wonwa ma tye i polo Lubanga ma twero ducu ca man wabino i nyimi ki mar madit me pwoyi pi jami ducu mabeco ma in itimo i kwowa. Wapwoyo in tutwal pi nino matin me miniwa kare me bino ka pwonye kacel. Walubo lok kom gero, lok kom gwoko paco, lok kom mar, lok kom timo kica. Ca man aye Rwot walegi ni jami ducu ma wan obalo i nyimi tim iwa kica. Wan bene jami ma dano ma obalo botwa wanongo i cwinywa kany ni watimgi kica wek Lubanga ma tye i polo bene otim iwa kica. Ca man bene wakwayo kica boti pi jami mukene ma gwok watamo marac i kom luwotwa pien in iwaco ni bal tye i yo mapol i gin ma watimo i gin ma watamo nyo i gin ma wan pe watimo. Kare mukene nongo tye kony mukene ma luwotwa mito ci pe wamiyo karewa me timone meno dong odoko bal ci walegi ni imi cwiny me nimaro obed i cwinywa kare ducu me neno ni watimo kica bot luwotwa nyo watimo kony bot luwotwa. Walego pi panelist weng ma gumiyo karegi i otyeno eni ki latela ma megwa Jimmy me miyo lok i yamo oluu wek dano opwonye wunu kacel. Wamede ni in imi kero eni ki ngec me lok ki dano kare ducu. Ca man bene waketo mego madit Queen Elizabeth the second ma kwone orweny i cabit mukato, waketo famili ma mege, lutinone, likwayine. Walego pi Queen pien en tye head of states me lobo me United Kingdom kany dok bene en tye head of state me Commonwealth ma wan pol ocol mukene-ni ducu weng pud watye walubo en. Mar ma en tye kwede oweko wan jo mukene watye i England ka eni pe obedo wany oweko wan wadonyo kany i kare ma nongo watye ki peko kony mukene ma nongo en obedo ka miyone dong walegi ni igwok lutinone ijing cwinygi i kare man eni ma piny ocido botgi-ni to kono tye ka ducu To ka dong otone, ci lit bene ka ducu. Ento gin ma wan waringo iye wajenge iye Rwot, en aye boti. Cwinywa tur i to, ento wajenge boti, pien in iwaco ni itye won lutino kic, tye dok min lutino kic. Ki to mukene mutimme kulu wek ca man obed Rwot. Lutino awobe aryo nyo jo aryo ma kwogi orweny ki i gulu kuca lawu maca-ni, walego pi tibogi ni in igam tibogi, timigi kica gin ma gin gubalo i lobo kany, dok bene imi tekcwiny bot lunyodo nyo wadi ma kobedi gitye ma cwinygi otur wek gubed ki tekcwiny gunong kero ducu ma a ki boti. Dong bene walego pi King ma megwa King the Third ma dong kombeddi en oleyo ker pa mine wek en oti tic maber kit ma mine otiyo kwede. Omede ki telo wi Commonwealth ducu ma gitye gin giwire kwedgi kacel, gitimo business kwedgi kacel, jami mapol mada peko mudiyo wan gin bene gicung iye i komwa. En omede ki tic maber ma en oneno ki bot mine-ni wek en obed gin nimaro me maro dano ducu wek tic ma mine oweko i cinge omedde otine maber. Ci man pi man bene Rwot walego pi panels ma megwa ma tin pe gubedo tye kwedwa nyo i tic mapatpat ma gin ocito in bene ibed kwedgi igwokgi nio i cabit ma bino ma gin bene dok gibinongo kare gibino gibedo kwedgi. Jo ma del tye matek botgi imi bene yot kom obed tye wek ducu weng kacel cabit ma bino wamedde wunu me pwonye i kinwa me miyo ngec ci man walego macek pi ber pa Wodi Yecu Kricito Rwotwa. Amen. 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 Apwoyo man. Apwoyo. Pi man dong kelowa i agik me yub matin, in me ber luwa i acaki me wa i cawa-ni, wawaco ni wapwoc keken bot in, wabimake wunu dok i ceng adek manyen ki yub ma nongo waneno ni pore me akela botwu. Pi man wawaco ni jojok malo. Bye bye. Jojok malo. Apwoyo. Jojok malo. Bella